און צו האבן היינט געלערנט בבא מציעא דף ס"ה, דאס איז א געפאקטע דף, ס'איז אסאך וואס צו רעדן, מיר זעהן ווי מ'וועט אנקומען. די משנה איז געשטאנען, מרבין על השכר ואין מרבין על המכר, כיצד, השכיר לו את חצרו ואמר לו, אם מעכשיו אתה נותן לי הרי לך בעשר סלעים לשנה, ואם של חודש בחודש, סלע לחודש מותר. אבל מכר לו שדהו ואמר לו אם מעכשיו אתה נותן לי הרי שלך באלף זוז, ואם לגורן לשנים עשר מנה אסור. ביאור הדברים, אין די סיפא פון די משנה שטייט אז מכירה בהקפה איז אסור, דהיינו, באופן וואס א מענטש לייגט צו געלט ווייל ער געבט אים אויף בארג, אז א מענטש פארקויפט פאר זיין חבר א קרקע, און ער זאגט, דער מוכר זאגט פאר די לוקח אזוי, אויב דו וועסט באצאלן יעצט אויף די קרקע, מען דארף דאך נאר באצאלן צען, אבער אויב דו וועסט באצאלן ביז א יאר, דעמאלטס דארפסטו באצאלן 12, איז אסור. פארוואס? ווייל דער מוכר נעמט געלט אויף די המתנת המעות, אויף דעם וואס ער ווארט אז יענער געט אים נישט די געלט אויף איינמאל, דעם וואס דאס ער גייט נישט, דאס אז ער קאלעקט נישט די געלט גלייך, דעם וואס ער ווארט אים ביז די קומענדיגע יאר, נעמט ער נאך צוויי זוז, איז המתנת המעות דא א איסור פון ריבית. פארשטייט זיך אליינס דארף מען מדגיש זיין אז דער איסור ריבית איז נאר א איסור מדרבנן ווייל ס'איז ריבית בדרך מקח, די איסור פון ריבית קצוצה איז נאר בדרך הלוואה שוין כמה פעמים געשמועסט, דא איז בדרך מקח, מיינט ס'איז א איסור דרבנן, אבער על כל פנים, מדרבנן איז אסור. אויף דעם זאגט די משנה, אז די גאנצע איסור פון מכירה בהקפה איז דווקא ביי מכר, אבער ביי שכירות כהאי גוונא איז מותר. דאס איז די רישא פון די משנה, אז השכיר לו חצרו ואמר לו, ער זאגט אים אז אויב וועסט באצאלן יעצט באצאלסטו נאר צען, אבער אויב וועסט באצאלן שפעטער, נאר יעדע חודש'ליך, אז דארפסט דארפן באצאלן די יאר 12, דעמאלטס איז עס מותר. און דערפאר פרעגט די גמרא, וואס איז די נפקא מינה? מאי שנא? פארוואס ביי מכירה בהקפה איז איז אסור און ביי שכירות איז מותר? יא? זאגט די גמרא, מאי שנא רישא ומאי שנא סיפא, זאגט די גמרא, רבה ורב יוסף אמרי תרוייהו שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, והאי כיוון דלא מטא זמניה למגבי לאו אגר נטר ליה משוי, לאו אגר נטר ליה משוי הוא דהכי שויא, והאי דקאמר ליה אם מעכשיו אתה נותן לי הרי לך בעשר סלעים לשנה אזילה דקא מיזל גביה, סיפא כיוון דזביניה ניהו ובעי למשקל דמי מעכשיו הלכך אגר נטר ליה ואסור. און די גמרא ברענגט א מקור אז שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, רבא, יא, שטייט כשכירות שנה בשנה, שכירות של שנה זו אינה משתלמת אלא בשנה אחרת, אקעי? און מביא אין די גמרא אז די חילוק די חילוק פון שכירות און מכירה אז מכירה בהקפה ביוקר איז אסור מה שאין כן שכירות בהקפה ביוקר איז מותר, ווייל מכר בעצם די זמן צו באצאלן איז בשעת די מקח, איז ווען ער זאגט אים אויב דו גייסט יעצט איז צען, קומט אויס אז דאס אז ער נעמט 12. דאס וואס ער נעמט נאך צוויי איז פאר דעם וואס ער ווארט, ער ווארט אפ, עס איז שכר המתנת מעות, איז דאס איז ריבית, ער נעמט נאך צוויי אויף די המתנת המעות, אבער ביי שכירות וואס די זמן איז בעצם צו צאלן סוף פון די זמן, ביי שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, קומט אויס אז עס איז נישט קיין ריבית. איז פארוואס איז נישט קיין ריבית? איז פשטות האט מען געלערנט פשט, אז וויבאלד שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, קומט אויס אז דא איז נישט דא נישט געווען בכלל קיין המתנת מעות, ווייל די יסוד איסור ריבית איז צו נעמען אגר נטר, נעמען געלט אויף דעם וואס איך ווארט פאר די געלט, יא, איך, אז איך, איז אויב דא דא המתנת מעות, וואס הייסט, ווען איז דא המתנת מעות, אויב דו האסט געדארפט יעצט צאלן, און איך פארלענגער דאך די זמן, איך ווארט פאר די געלט, יא, איז איך ווארט ביז סוף פון די זמן, איז דעמאלטס איז דא ריבית, אבער מה שאין כן לויט דעם, און מה שאין כן ביי שכירות, וויבאלד שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, קומט אויס בעצם די זמן צו באצאלן איז נאכנישט אנגעקומען דא בכלל, קומט אויס אז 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 אפילו אפילו ווען מ'וועט זאגן אז ער נעמט יעצט מער פון די וועליו בעצם, יא, אבער ס'איז וואס ער נעמט מער איז נישט אויף די המתנת מעות, ווייל ער האט נישט געווארט פאר אים בכלל, ווייל ער דארף נאכנישט באצאלן, די זמן צו באצאלן איז צו באצאלן שפעטער. ממילא איז נישטא קיין ריבית, אזוי וואלט געווען די פשטות פשט אין די גמרא. אזוי איז פשטות די לשון הגמרא שפעטער אויף ע"ג, פשטות קומט אויס אין די גמרא דארטן, אז כהאי גוונא נישט דא ביי שכירות איז נישטא קיין פראבלעם, ווייל וויבאלד מען צאלט נאר בסוף הזמן, און דעמאלטס איז די זמן צו באצאלן, איז נישט דא בכלל קיין המתנת מעות. ווייל וואס הייסט המתנת מעות? המתנת מעות מיינט, איך וואלסט ווען געדארפט יעצט באצאלן, און איך ווארט פאר די געלט, יא, וועגן דעם באצאלסטו מיך שכר אויף די המתנת מעות. אבער אז איך דארף נישט יעצט צאלן, איז נישטא קיין שכר פאר המתנת מעות. אזוי איז די לשון רש"י דארט אויפן פלאץ, דף ע"ג, אין כאן המתנות, נישטא קיין המתנה, נישטא קיין המתנת מעות. אבער די לשון הגמרא ביי אונז איז משמע אביסל אנדערש. די לשון הגמרא ביי אונז איז משמע די היתר איז ווייל די 12 וואס איך באצאל ווען שפעטער, יא, ווען איך צאל 12, אויב איך באצאל נישט יעצט אויפן פלאץ, דאס איז די עכטע פרייז, זאגט די לשון הגמרא, משוי דהכי שויא. די גמרא זאגט ווייל ווייל שכירות, די גמרא זאגט אזוי, וויבאלד למעשה שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, קומט אויס די זמן וואס איז קובע וואס די עכטע פעימענט איז, איז די בסוף. זאת אומרת ווען שכירות איז מען דן אז די ריכטיגע פרייז בעצם איז 12 און ער קומט האט נישט גענומען בכלל מער געלט, זאגט די לשון הגמרא משמע דהכי שוויא, אזוי זאגט די גמרא אז דאס ער גענומען דאס וואלט גענומען אויב דו געסט אים גלייך יעצט 10 ווייל ער מאכט ביליגער זאגט די גמרא אוזילא דקא מיזל גביה ער מאכט אים ביליגער מיט דעם אז דו געסט אים יעצט פריער די געלט יא, און מה שאין כן ביי מכר איז פארקערט, וויבאלד ביי מכר דארפסטו גלייך צאלן איז די פרייז ווערט אפגעמאכט לויט די יעצטיגע זייט די עכשיו, ממילא דאס אז וואס אז דו פארלענגערסט מיך און דו זאגסט מיר אויב דו וועסט באצאלן נאר דורכן גאנצן יאר דארפסטו צאלן 12 איז טאקע אז איז נעמסטו יעצט געלט מער געלט אויף דיין מתנות המעות. איז ממילא איז די ריטב"א טאקע פרעגט פארוואס די גמרא דארף צוקומען צו דעם, די גמרא קומט צו צו עפעס א ווארט אז דא איז נישט דא קיין ריבית בכלל, ווייל משמע דהכי שוויא, יא ווייל אזויפיל איז ווייל ער נעמט טאקע נישט מער, ווייל דאס איז בעצם די פרייז ווי מ'האט געשמועסט, זאגט די ריטב"א לכאורה קענסטו זאגן סתם א פשוט'ע טעם, דא איז נישט דא קיין המתנות מעות בכלל ווייל די זמן צו באצאלן איז ביי שכירות איז נאר צום סוף, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, דאס איז די זמן צו באצאלן, מיינט נישט דא קיין המתנות מעות, אפילו מ'וועט זאגן ער נעמט בעצם מער, דארפסט נישט צוקומען צו די ווארט, יא? די גאנצע איסור ריבית איז נאר באופן ס'איז דא אגר נטר, ער נעמט שכר אויף המתנות המעות, בשכירות וויפיל די זמן צו באצאלן בסוף נישט דא קיין המתנות המעות, יא? אין אנדערע ווערטער, די גמרא ביי אונז איז משמע אז ס'איז נישט גענוג, די גמרא דף ע"ג יא משמע וואס איך האב יעצט געזאגט, די לשון רש"י איז אין כאן המתנות מעות, אבער די משנה, און ווי די גמרא לייגט עס אראפ, די גמרא מסביר די משנה, איז מער א צווייטע ווארט, די ווארט איז אז דא בכלל נישט דא, ער נעמט אפילו נישט מער, פארקערט איך זאג אז אויב ער באצאלט יעצט געט ער אים אן הנחה, יא, איז לכאורה דאס די ריטב"א שוין מעורר די שאלה, די אמת איז די מחנה אפרים איז באמת מעמיד די צוויי צדדים, ער ערקלערט וואס די טעם פארוואס מען מעג באצאלן ביי שכירות קען מען באצאלן ווי די משנה זאגט אז וואס אז מען קען באצאלן ביי שכירות א טייערע שכירות ביי 12 אויב ער פארלענגט עס פאר א גאנצע יאר, איז עס זאגט ער ווי די לשון הגמרא איז ווייל משמע דהכי שוויא ווי די לשון הגמרא אז דאס טאקע די ריכטיגע פרייז, נישט דא בכלל ער בעט אים בכלל נישט מער. אדער זאגט ער די ווארט איז ווייל ס'איז נישט דא קיין המתנות מעות ווייל אין שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. און ער זאגט אז מסברא וואלט ער געזאגט לכאורה די צווייטע מהלך אז ס'איז נישט דא בכלל קיין המתנות מעות. אבער די לשון הגמרא ווי די ריטב"א שוין מדייק און די מחנה אפרים איז מדייק איז משמע ניין אז די ווארט איז ווייל דאס איז טאקע די פרייז. און דער איז דא כמה נפקא מינות פארוואס ווייל פארוואס זיי כמה נפקא מינות אין די יסוד ההיתר צו קענען נעמען 12 ווייל אויב די פשט איז אז וואס איז דאן א אופן וואס מען ווייסט קלאר ניין אז די עכטע פרייז אויף די זאך מען ווייסט פון אנדערע פעלדער און אנדערע זאכן אז די עכטע פרייז אנדערע הייזער מען ווייסט קלאר די עכטע פרייז אויף דעם איז 10 נישט 12 די עכטע פרייז איז 10 יא, אזוי איז איבער מקובל אין יעדע פלאץ אז די פרייז איז 10 יעצט און ער נעמט 12 אויף דעם וואס ער באצאלט צו סוף הזמן צו זיין ריבית צו נישט. די זעלבע זאך קען מען קלערן למשל בזמנינו, בזמנינו וואס די custom איז אז מען באצאלט די רענט אנפאנג חודש, נישט, יא, מען באצאלט די רענט אנפאנג חודש, יא, איז אזוי איז איבעראל אנגענומען, ווייל פארשטייט זיך די הלכה רעדט נאר אין די default מצב, יא, איז וואס איז זיין באופן וואס מען שמועסט היינט אז דער פרייז ווערט אפגעמאכט אנפאנג חודש, יא, צו זיין א איסור ריבית, יא, צו נעמען יעצט 12 סוף הזמן, יא, יעצט לכאורה די זיין תלוי די ביידע פעלער וואס מ'האט יעצט גערעדט זיין תלוי אין די שאלה. אויב די יסוד ההיתר איז ווייל משמע דהכי שוויא, ווייל אונז זאגן מיר וואס אז בעצם די 12 איז די ריכטיגע פרייז, איז עס נאר שייך בסתמא, אבער ביי אופנים וואס אונז האבן יעצט גערעדט וואס איז קלאר אז די פרייז איז בעצם 10, איז אדרבה די פרייז איז 10, יא? אויב אבער די פשט איז ניין, אז וואס? אז אויב אבער די פשט איז אז וואס? אז די יסוד ההיתר איז ווייל דא איז נישט דא בכלל קיין המתנות מעות ווייל שכירות אינה משתלמת אלא בסוף, קומט אויס אז וואס ער האט נישט געווארט פאר אים בכלל, ס'איז נישט דא קיין המתנות מעות, ער האט באצאלט בזמן, יא ס'איז נישט דא קיין המתנות מעות, איז אפילו מ'וועט זאגן אז וואס? מאכט ער זיך מיוזיק. אפילו מ'וועט זאגן אז וואס? אז ער האט דא צוגעלייגט אויף די מחיר האמיתי, איז נישט דא קיין ריבית, ווייל די ריבית איז נאר ווען מ'צאלט שכר אויף המתנות מעות, איז דא נישט דא קיין המתנות מעות, קומט אויס די צוויי צדדים ממש דא א נפקא מינה הלכה למעשה אין די צוויי צדדים. איז אין די לשון הטור זעהט אויס אז אזא מין פאל וועט זיין טאקע אסור. די לשון הטור סימן קע"ג איז שכירות מותר כגון שמשכיר לו בית ששווה שכירותו י"ב זהובין ואמר לו אם תפרע לי מיד הרי לך ב10 זהובין לשנה ואם לחדשים תתן לי זהוב לכל חודש מותר. משמעות לשון הטור משמע די גאנצע היתר איז ווייל ער פארדינגט אים בעצם א הויז וואס איז ווערט טאקע 12 זהובין, אז דער פרייז איז משמע אויב אבער די ריכטיגע פרייז וואלט געווען 10 וואלט ער געווען אסור צו גיין יעצט איינמאנען 12, אזוי ווי די לשון הגמרא, די גאנצע היתר איז ווייל משמע דהכי שוויא, ווייל דאס איז בעצם ווערט 12, אבער אין אופנים וואס די פרייז איז בעצם 10, און קומט אויס ס'איז נישט בעצם ווערט 12 מעג ער נישט נעמען קיין. 12. מאידך, דער רמבן ביי אונז איז קלאר למחמת, איז ממש קלאר מבואר בפירוש אין רמבן, אז בכל אופן, אפילו באופן וואס דער ריכטיגע פרייז איז 10 מעג מען נאך אלץ נעמען 12, און לכאורה דער טעם איז אזוי ווי דער ריטבא האט געטענה'ט, אז דער מחנה אפרים טענה'ט אז מען דארף נישט צוקומען צו די היתר פון די גמרא משויא דשוויא, און בעצם אפילו אן די סברא פון די גמרא, ס'איז נאר די נפקא דמילתא, איז נישט דא קיין המתנת המעות, פארוואס? ווייל שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, ממילא נישט דא קיין אגן נאטר. יא, נאך א נפקא מינה וואס וועט אויסקומען אין די נידון, וואס וועט זיין ביי שכירות וואס וואס א מענטש באצאלט בסוף, יא, און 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 למעשה האט ער איז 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 און האט ער מוסיף געווען נאך געלט, ס'הייסט אזוי אין אנדערע ווערטער איז אז. אז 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 ער האט מוסיף געווען נאך געלט, ער איז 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 כמעט ביז סוף פון די זמן, יא, און ער ער מוסיף נאך, יעצט אזוי, אויב די יסוד ההיתר איז אז משויא דהכי שוויא קומט אויס אז בעצם איז דא דא המתנת מעות, נאר וואס דען, דער וואס האט באצאלט 12 איז נישט קיין ריבית ווייל דאס איז בעצם דער פרייז, ער האט גארנישט מוסיף געווען אויף די פרייז, נישט דא קיין נישט דא קיין בכלל קיין שכר אויף די נתר, אבער בעצם איז דא דא המתנת מעות, איז צו נעמען עני אנדערע טובת הנאה וועט זיין אסור, מה שאין כן אויב מ'וועט זאגן אז וואס, אז דא איז נישט דא קיין המתנת המעות בכלל, יא, עט נישט זיין קיין פראבלעם צו נעמען אנדערע טובת הנאה אויך, על כל פנים, באט דאס איז למעשה די ערשטע חלק פון די גמרא, ביז יעצט האבן מיר עוסק געווען די שאלה די חלק, וואס די היתר צו גיין גיין נעמען און גיין באצאלן 12. יא וואס די היתר יא? און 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 פארוואס ביי מכירה מכירה בהקפה איז אסור, פארוואס ביי שכירות איז מותר, האבן מיר געזען צוויי אופנים, מען האט געזען אז ס'דא א היתר אז משויא דהכי שוויא, און די אין הכי נמי, די ריטב"א מחנה אפרים זאגן אז לכאורה אן דעם איז דא א היתר אפילו ווען ס'איז נישט די אמת'ע פרייז, אבער דא איז נישט דא קיין אגן נאטר ווייל שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. אבער למעשה איז דא דא נאך אלץ זייער א שטארקע שאלה, איז דא א חידוש עצום אין די עצם דין פון די משנה, אז די משנה שטייט אז וואס? אז ער מעג באצאלן 10 בתחילת הזמן, יא? וואס שטייט אין די משנה? אז טאמער ער צאלט אים 10 יעצט איז נישט קיין פראבלעם, אפילו ווען אויב אפילו אויב אויב ער וועט באצאלן דורך די גאנצע יאר דארף מען צאלן 12, דאס האט מען מסביר געווען, די חלק האט מען מסביר געווען, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, אבער אויב למשל מ'צאלט אים יעצט פון פאראויס, דעמאלטס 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 קען ער געבן 10, איז לכאורה. לכאורה איז דאך זייער שווער, אזוי פרעגן אלע אחרונים, וויאזוי קען זיין? וויאזוי מעג ער געבן 10 בתחילת הזמן? לכאורה וויפיל שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף קומט אויס אז די זמן התשלום איז ווען? בסוף. איז וויאזוי קען די שוכר מגביל זיין יעצט געבן 10 בתחילת הזמן? לכאורה די פשט איז, מבואר אין די גמרא אז די 10 וואס ער געבט, געבט ער אים יעצט ביליגער, ער געבט אים יעצט ביליגער, די אמת'ע פרייז איז 12 און ער געבט אים יעצט ביליגער. איז אויב אזוי קומט אויס אז א יעדע פסיקה איז דאך אסור, אז דו געסט פסיקה, יא, טארסט נישט געבן קיין פסיקה, חוץ מזה יש לו הוצאת השער, אבער בעצם מען טאר נישט געבן קיין פסיקה, פארוואס טאר מען נישט געבן קיין פסיקה? ווייל דו טארסט נישט געבן פאר יענעם אז ווייל איך געב דיר פריער געלט, איך געב דיך כאילו הלוואה, יא, אפילו ס'איז בדרך מכירה, טאר מען נישט, יא, אז דו גייסט שפעטער באקומען יעצט טייער, די פרייז ווערט טייערער, דאס איז בעצם וואס געשעט דא, ווייל דו זאגסט דאך אז די אמת'דיגע פרייז איז בעצם 12. יא, געט אים יעצט ביליגער, פארוואס? ווייל ער האט אים מקדים געווען די געלט ווען ער דארף, ווייל ער האט אים געגעבן א לאון, בעצם געט ער אים יעצט א לאון, איז אויב אזוי איז וואס די היתר צו קענען מקדים זיין 10 און באקומען א שכירות וואס די ווערט פון די שכירות איז בעצם 12, יא, און בעצם די קשיא איז אויך שווער, די גמרא בבא בתרא דף פ"ז, דארט שטייט אז א מענטש דינגט א ארבעטער און האט אים געמאכט און דער פועל מאכט געט אים א ביליגע פרייז ווייל ער האט אים מקדים געווען די געלט, למשל א ארבעטער וואס איז ווערט א סלע, און ווייל האט אים געגעבן מקדים געווען די געלט בתחילת הזמן, נעמט ער פון אים נאר א דינר. שטייט אין די ברייתא אז אויב ער הייבט אן גלייך צו ארבעטן איז מותר, נישטא קיין איסור פון ריבית מיט דעם וואס ער מקדים די געלט. איז, און דארט האט מען אין די ברייתא דווקא אויב ער הייבט אן גלייך צו ארבעטן. אויב ער וועט ארבעטן נאר אין א האלבע יאר ארום איז ער מקדים די געלט, דעמאלט איז דא איסור פון ריבית. אבער בכל אופן, אויב ער גייט גלייך ארבעטן איז נישטא קיין איסור פון ריבית. אזוי שטייט אין די גמרא בבא בתרא. און דארט פרעגט מען אויך די זעלבע קשיא. לכאורה אויף שכירות פועל דאך אויך די דין אז אין שכירות משתלמת אלא לבסוף, קומט דאס בעצם די זמן צו באצאלן איז סוף הזמן, פארוואס מאכט ער ביליגער פאר אים? ווייל ער געבט אים פריער די געלט, ווייל ער געבט אים פריער די געלט, ער געבט אים כאילו הלוואה, ער געבט אים כאילו א לאון, מיט דעם מאכט ער ביליגער, פארוואס זאל נישט הייסן דאס קיין ריבית ווען ער געבט אים למעשה א פראדוקט וואס איז ווערט מער, ס'איז ממש ס'איז ריבית מדרבנן, אבער פארוואס הייסט נישט קיין ריבית? איז די אמת איז אז מ'קוקט אריין אין לשון רבינו יונה בבא בתרא לגבי יענע גמרא, און משמע אז ער זאגט עפעס אזעלכע מיני ווערטער וואס איז שווער צו פארשטיין וואס ער זאגט, ער זאגט אז אין הכי נמי ער דארף נישט באצאלן בסוף הזמן ווייל שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, אבער ווען מ'באצאלט מתחילת הזמן הייסט עס נישט ווי הקדמת המעות, ס'הייסט נישט ווי א לאון, ס'הייסט יא ווי ס'ווערט ווי ער באצאלט שוין יעצט אויף די שכירות, אפילו בעצם שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, אבער ווען דו געסט הקדמת המעות ווערט עס נישט נתפס ווי א לאון, נאר וואס דען, ס'ווערט יא נתפס ווי דו געסט עס אויף די שכירות, ער דארף טאקע נישט באצאלן, אבער ס'הייסט נישט ווי קיין קדימת המעות, ס'הייסט נישט ווי קדימת המעות, און ס'הייסט נישט ווי קדימת. המעות, הייסט יא באצאלט אויף די שכירות, ממילא איז וועגן דעם אז ער באצאלט שוין יא אויף די שכירות וואס ער באקומט, איז ממילא נישט קיין פראבלעם, אבער נאכאלץ אביסל שווער צו פארשטיין וואס די גדר הדברים, אבער אזוי זאגט רבינו יונה, באלד צוריק קומען. די גדילי תרומה אין שער מ"ו אין חלק ד' זאגט אז מען קען עס מתיר זיין בדין יש לו, נאכאמאל, אונז האמיר דא א פסיקה, דאס איז דאך בעצם לכאורה אזוי ווי א פסיקה, ס'איז אזוי ווי א פסיקה איז הקדמת המעות, יא, איז זאגט די גדילי תרומה אז מען קען עס מתיר זיין בדין יש לו, פארוואס? ווייל ווייל ניין ווייל פסיקה ביי הוזלה איז נאר ביי יש לו, יצא השער העלפט נישט, ער דארף צוקומען צו א יש לו, איז ער מסביר, זאגט ער דא איז בעצם הוזלה. וואס דאס האט מען געשמועסט דף ס"ג עמוד ב' אז נאר ביי יש לו, ווייל יצא השער נישט מותר ביי נאר יש לו איז מותר פסיקה בהוזלה יא, פסיקה בשוויו איז מותר סיי אדער יש לו אדער יצא השער, אבער פסיקה בהוזלה נאר מותר יש לו, זאגט די גדילי תרומה אז דא איז אויך דא יש לו פארוואס? ווייל וויבאלד די הויז איז דא, די ארבעטער איז דא, ממילא איז איז הייסט עס יש לו, ממילא פסיקה בהוזלה איז מותר באופן שיש לו, איז באמת איז אז די ווערטער גדילי תרומה שטייט בפירוש אין רשב"א בבא בתרא דף פ"ז עמוד א', עיין שם. מפורש ממש ווי די היתר פון די גדילי תרומה, אבער די חידוש איז נורא נוראות, פארוואס? ווייל ער קומט דאך נישט קויפן קיין הויז, ער קומט נישט קויפן די פועל ווי א עבד, ער קומט באקומען תשמיש פון די הויז, ער באקומט באקומען תשמיש פון די פועל, וואלט מען געקענט טענה'ן אז ס'איז א דבר המתחדש, דאס הייסט די גוף הבית איז דא אבער די השתמשות איז נישט דא, ממילא איז עס א חידוש, נאכאמאל, ווייטער, וויבאלד די גאנצע זאך איז דאך כעין הבעלות לגבי די איסור דרבנן, איז עס מער א פיקטישע זאך, ס'איז מער מחודש'דיג און ס'קען דן זיין ווי יש לו. כ'וועל באלד ארויסברענגען נאך מער די חידוש, אבער על כל פנים, דאס איז די מהלך, דאס איז די מהלך, דאס איז די מהלך פון די גדילי תרומה און די רשב"א, אז די גוף הפועל איז יש לו, די גוף הבית איז יש לו, הגם עס האט געשמועסט אז וואס ער קומט יעצט באקומען די שימוש, ער צאלט נישט פאר די גוף, ער צאלט פאר די שימוש, ווייל עס איז מער מחודש'דיג, אבער על כל פנים דאס איז די מהלך פון די גדילי תרומה, אבער למעשה, די גדילי תרומה אליינס זאגט אז די זאך קען נישט מיישב זיין להלכה די זאך, פארוואס? ווייל די טור אין קע"ג סעיף ז' ברענגט א מחלוקת ראשונים, צו פסיקה בהוזלה ביי יש לו וואס איז מותר, צו ס'איז אויך מותר אפילו ווען ער רעדט עס אויס עקספליסיטלי, ער רעדט אויס קלאר אז אותה מעכשיו געב איך דיך ביליגער, אויב ס'איז לאחר זמן איז טייערער, איז דא מחלוקת ראשונים צו מ'מעג, ווען עס ווערט קלאר אויסגערעדט. פסיקה בהוזלה פסיקה בהוזלה ביי יש לו איז מותר, שאלה צו יש לו איז מותר אפילו ווען ער רעדט אים קלאר אויס אז אפילו ער רעדט עס קלאר אויס אדער. נאר אויב ער רעדט עס נישט קלאר אויס. איז דא מחלוקת ראשונים. טור זאגט אז יש אומרים ס'איז מותר, אבער די טור ברענגט בשם רבינו ישעיה, אז די תוס' רי"ד וואס זאגט אז ס'איז אסור, אז די היתר דווקא בסתמא, אפילו שומתו ידועה, אבער באופן זה מפרש להדיא, אז אם מעכשיו אני מוזיל לך, אבער לאחר זמן תשלם דארפסטו באצאלן די שוויות, איז אסור. אזוי פסק'נט די רמ"א אין סעיף ז'. איז ממילא די היתר פון פסיקה בזולה איז ביש לו דווקא בסתמא, אבער במפרש איז אסור. יעצט די משנה רעדט מען דאך במפרש, יא שטייט דאך קלאר אין די משנה, ער זאגט מעכשיו און דאס 10 לאחר זמן איז 12, איז אויב מיר זאגן די יסוד ההיתר פון די משנה איז אלס יש לו, יא איז יש לו במפורש איז אסור לויט די רמ"א, זאגט די גדילי תרומה אז ס'קען נישט זיין דאס די יסוד, ווייל וויאזוי די רמ"א לערנט פשט, יא, סאו ממילא דארף מען זוכן א אנדערע פשט, יא, איז דא א הסבר, דא א הסבר מחודש. א שיינע הסבר וואס די אחרונים זאגן דאס, צוויי אחרונים זאגן די זעלבע זאך, רבי אלחנן וואסערמאן אין קובץ הערות סימן נ"ג סעיף קטן ט' און דער סטייפלער אין סימן מ"ו, און זיי ברענגען די ר"י מיגאש, די ר"י מיגאש זאגט אין בבא בתרא אזא לשון, הני מילי היכא דלא בעי משכיר למיתן ליה מתחילה הוא דלא מכוינן ליה לשלומי אלא בסוף, אבל היכא דיהיב ליה מדעתיה מתחילה, מכל מקום שכירות מקריא ולא הלואה ואין כאן הגנתא. וואס די כוונה פון די ר"י מיגאש? זאגט רבי אלחנן סטייפלער אזוי, זאגט ער אזוי, יעדע שכירות איז דא בעצם צוויי אופנים ווי איך קען באצאלן, איך קען באצאלן פאר די השתמשות, דאס אז איך נוץ די חפץ, און אויב טאקע איך צאל אויף די השתמשות, די דין איז שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, וויבאלד די תשלום איז אויף די השתמשות, איז כל זמן כ'האב נישט געענדיגט די השתמשות, הייסט עס ווי איין גרויסע יחידה, און בין איך נישט מחויב צו באצאלן. שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. אבער ס'דא אויך אן אפשרות צו זאגן איך צאל נישט פאר די שימוש, איך צאל פאר די קנין און די זכות איך האב מקבל געווען, דאס אז וואס אז יעדעס מאל בין א שוכר האב איך א קנין א זכות אין די חפץ צו באקומען השתמשות. איז דא אן אפשרות צו זאגן אז איך צאל פאר די קנין די זכות וואס איך האב אז די יעצט איז די זאך משועבד צו מיך פאר מיין פאר השתמשות. און ממילא און ממילא זאגט רבי אלחנן אזוי. בדרך כלל סתם שכירות איז די גדר התשלום איז איך באצאל אויף די השתמשות, ממילא דעמאלטס טאקע די חיוב חל נאר בגמר ההשתמשות, שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף. נאר אויב וואס ער צאלט ווען ער צאלט פון פאראויס, ער צאלט ער צאלט ער צאלט ער צאלט גלייך פון פאראויס, איז גלייך פון אנפאנג, זאג איך דעמאלטס וואס ער צאלט איז נישט אן הלוואה, נאר דא זאגט די ר"י מיגאש, דעמאלטס איז יא א פעימענט, פרעגסט א פעימענט נישט אויף די שימוש, נאר נישט וועגן קיין שימוש, אבער ער צאלט פאר די קנין די זכות, ממילא אויב אזוי איז זייער פארשטייט מען זייער גוט פארוואס דא איז נישט דא קיין פראבלעם פון פסיקה בהוזלה, די איסור פסיקה בהוזלה דווקא באופן וואס ער מקדים מעות אויף א מקח וואס איז נאכנישט קיים, ער באקומט א מקח ערשט שפעטער, איז פארוואס מאכט ער עס ביליגער? הקדמת המעות, מה שאין כן דא איז נישט קיין הקדמת המעות, ער באקומט גלייך עפעס אין עקסטשעינדזש, וואס באקומט ער? אז ער באקומט אין עקסטשעינדזש באקומט ער די זכות, די זכות צו האבן די שימוש אין די חפץ. לאמיר עס אביסל מער מסביר זיין, אביסל מער ביתר עומק. די פשט אזוי, אין די יסוד הדברים פון סיי די מאן דאמר וואס האלט יש להם תחילה וסוף, און סיי די מאן דאמר וואס האלט אין לשכירות אלא בסוף, איז דא איין הסכמה וואס זענען ביידע אגריען, א יסודות'דיגע זאך. ביידע זענען מסכים אז די שכירות איז נישט מחייב קיין תמורה צושטעלן אן עקסטשעינדזש גלייך אנפאנג פון די שכירות, דהיינו בשעת מען פירט אריבער די נכס פון די משכיר צו די שוכר, אנדערש ווי יעדע מכירה וואס די צייט פון די צו באצאלן איז ווען ווען די נכס גייט אריבער פון די מוכר צו די קונה, אדרבה יא יא אנדערש ווי יעדע מכירה, ביי שכירות אבער יעדער אגריט נישט אזוי, יעדער איינער אגריט אז וואס? אז די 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 אז אז ס'איז נישט מחייב די רגע פון די חלות השכירות איז נישט מחייב גלייך צו באצאלן די תמורה פאר דעם, צו צאלן די פעימענט פאר דעם, אדרבה וועגן דעם וויבאלד די תשלום איז נישט איז נישט אין די רגע פון די חלות פון די קאנטרעקט פון די שכירות אנדערש ווי ביים מכר, נאר וואס דען די תשלום איז אויף די שימוש בפועל, אויף די החזקת הדבר בפועל, נישט אויף די העברת הדבר, נישט אויף די טרענספער, יא, איז די נתינה בשכירות איז זיך מתייחס צו די שימוש, און ממילא וועגן דעם קען זיך עס פארטן צוויי מאן דאמרים זאגן ווען טאקע זאל יא זיין די צייט פון די חיוב, אדער איינער איז דא איינער וואס זאגט אז וואס אז איך דארף עס קענען אפטיילן יעדע שימוש איז טייל איך אפ צו די גאנצע. די גאנצע תקופת השימוש יעדע רגע ורגע איז דעמאלטס יעדע רגע ורגע איז די שעת הנתינה המחייבת תשלום אנשטאט די רגע פון שימוש, און די אנדערע זאגט ניין אז איך קוק אן די גאנצע שימוש קוק איך אן ווי איין גרויסע איין גרויסע נתינה אחת מתמשכת וואס דו געסט אים אז דו געסט אים שימוש איין גרויסע שימוש ממילא באצאלט מען נאר לבסוף. יעצט פארוואס טאקע איז שכירות אנדערש פון מכר און אז די תשלום איז לכולי עלמא נישט ברגע וואס ס'גייט אריבער די נכס, ווייל אנדערש ווי מכירה, שכירות, די עיקר נקודה פון די געשעפט איז נישט די טרענספער, ווייל ס'גייט נישט אריבער עכט קיין טרענספער, די בעלות באלאנגט נאך אלץ צו די משכיר בלייבט עס נאך אלץ, נו ממילא וועגן דעם איז די נתינה בשכירות, וואס געב איך דיך יא? איך געב דיך נישט קיין בעלות, וואס איך געב דיך יא איז, איך געב דיך שימוש, און איך געב דיך, איך געב דיך. איך געב דיך איז די חזקה אין דעם, נישט די בעלות אין דעם, און ממילא איז וועגן דעם איז בדרך כלל זאגט מען אז ווען מען באצאלט, באצאלט מען אויף די שימוש, יעצט אויב מען באצאלט אויף די שימוש, איז שוין דא די מחלוקת צו אין לשכירות אלא בסוף דאס, זאגט רבי אלחנן, דאס איז אלץ בסתמא, אבער אויב ער באצאלט מתחילה, זאג איך אז ער באצאלט יא אויף די מכירה, אויף די עצם חלות, פרעגסטו וואס די חלות? אין הכי נמי, ס'איז נישט א געהעריגע חלות, ס'איז נישט געווען עכט קיין טרענספער ממש אזוי ווי קנין, אבער עס איז געווען א געוויסע טרענספער אז למעשה האב איך יעצט א דין אויף די חפץ אז איך קען האבן שימוש, איז אפילו לכתחילה זאגט מען ווען מען צאלט, צאלט מען נישט אויף דעם, מען צאלט ענדערש אויף די שימוש, אבער אויב אונז וויל מען אוועקשטעלן אז אויף דעם ווילסטו מיר צאלן, יעצט ממילא קען דארף איך שוין נישט צאלן אויף די שימוש, ווייל די שימוש איז כאילו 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 איך האב שוין קונה געווען די זכות פאר די שימוש, איך האב שוין באצאלט פאר די זכות פון די שימוש, און ממילא איז די שימוש מיינס, יא? אזוי ווי דקל לפירותיו? לאמיר דיר. על כל פנים, איז דאס דער געדאנק דא, דאס איז דער געדאנק דא צו פארענטפערן די שאלה פארוואס נישט דא קיין ריבית ווען ער באצאלט פון פאראויס, פארוואס הייסט נישט באצאלן פון פאראויס, יא? יעצט, למעשה, למעשה איז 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 למעשה האט מען געזען אז די גמרא אין בבא בתרא שטייט דארט אז וואס? אז די זעלבע זאך ביי א ארבעטער, ביי א פועל קען מען אויכעט מוזל זיין אין די שכירות, אויב מען מקדים, אויב מען מקדים צו געבן געלט פון פאראויס, יא, אפילו שכירות אינה משתלמת אלא לבסוף, און אבער אבער ס'מ און די זעלבע הסבר וועלן מיר נוצן דארט, אזוי ווי אונז האבן יעצט דא געשמועסט ביי אונז אויכעט, אבער מען וויזט דארט אין די גמרא און אין די ברייתא אז די היתר איז נאר באופן וואס די פועל הייבט אן צו ארבעטן גלייך, אבער אויב די פועל הייבט נישט אן צו ארבעטן גלייך, ער מקדים על דעת אז ארבעטן פון נאך א חודש, נאך א האלבע יאר, דעמאלטס איז יא דא א פראבלעם פון ריבית, מדרבנן. יעצט די שאלה איז וואס טוט זיך ביי שכירות בתים בכהאי גוונא? צו אופן וואס כ'האב מקדים געווען געלט, אבער נישט אריין גלייך, ס'נישט די פאל פון ביי אונז פון ביי אונז אין די משנה, נאר באופן ווען מקדים געווען געלט אבער ער גייט נישט אריין גלייך, ער וועט נישט באקומען קיין זכות צו קענען גלייך אריינגיין, ער מקדים געלט פאר א האלבע יאר ארום, יא, אבער אבער ער געט אים יעצט ביליג, ער געט אבער ער צאלט אים יעצט די גאנצע צען יעצט, יא, סאו די שאלה איז צו בכהאי גוונא עט זיין אזוי ביי פועל וואס דארט שטייט אין די גמרא אז ס'איז אסור, אדער א הויז איז אנדערש, קען זיין די גאנצע איסור צו מקדים זיין געלט און באופן וואס ער הייבט נישט אן גלייך צו ארבעטן איז דווקא ביי שכירות פועל, אבער ביי שכירות בתים אפילו באופן וואס וואס ער באקומט די זכות ערשט נאר א חודש ארום וועט זיין מותר, דאס איז די שאלה, דארף מען קלערן. האמת, דאס איז די שאלה, איז דא א מחלוקת ראשונים, תוס' אין בבא בתרא דף פ"ו עמוד ב', תוס' נעמט אן אז פונקט ווי ביי שכירות פועל די דין איז אז די גאנצע היתר להקדים איז דווקא באופן וואס ער הייבט אן גלייך ארבעטן, אזוי אויך ביי שכירות בתים די היתר איז דווקא באופן וואס ער גייט גלייך אריין, ער האט גלייך א זכות צו קענען אריינגיין, אבער באופן וואס ער דינגט עס נאר פאר נאך א חודש איז דא א איסור, אבער די רבינו יונה און די רשב"א דינגען זיך, און די רבינו יונה און רשב"א האלטן אז ביי שכירות בתים מותר אפילו באופן וואס ער איז מקדים די מעות אדער שכירות און ס'גייט זיך נאר אנפאנגן די שכירות אין א חודש ארום, און דאס פארוואס? זיי זאגן די חילוק איז מיט רבינו יונה און די רשב"א אז בעצם ער מביא דארט אין די גמרא אז ביי שכירות פועל וואלט אויך געדארפט, זאגט ער, ווייל מן הדין זאגט ער בעצם שכירות פועל וואלט אויך געדארפט זיין מותר אפילו באופן ס'הייבט נישט אן גלייך צו ארבעטן, יא, נאר וואס דען, פארוואס פארוואס טאקע, פארוואס טאקע איז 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 דער רשב"א מסביר, אזוי ווי אונז האבן פריער געלערנט פון גידולי תרומה, אז וואס? אז דא א היתר פון יש לו, ווייל בעצם האבן מיר געשמועסט דא א היתר יש לו, די בית איז דא די פועל איז דא, מיר האבן פריער גערעדט פארוואס נישט דא קיין פראבלעם פון ריבית, האבן מיר גערעדט קודם איז די בית איז דא די פועל איז דא, יא, און נאר וואס דען, נאר וואס דען פארוואס טאקע איז עס אסור אז מען גייט נישט גלייך אריין, זאגט ער די פשט איז, ווייל אויב מען גייט נישט גלייך אריין איז עס מחזי כריבית, ס'זעהט אויס ווי אגענאטער, יא, וועגן דעם איז עס אסור, איז ממילא איז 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 דער רבינו יונה זאגט אז וואס? אז וויבאלד ס'איז מחזי כאגנטר איז דווקא ביי שכירות פועל, ווייל ביי שכירות פועל וויבאלד יכול לחזור בו אפילו בחצי היום ער קען צוריק ציען, זעהט עס אויס מער ווי אגענטר, מה שאין כן ביי שכירות בתים וואס יענער קען שוין נישט צוריק ציען, זעהט עס נישט אויס ווי אגענטר, ממילא אפילו באופן וואס מ'פארדינגט אים א הויז פון פאראויס פאר נאך א חודש איז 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 דא די היתר פון אונזער סוגיא, מה שאין כן תוס' וואס נעמט אן אז ביי א הויז איז בעצם אסור, ווייל תוס' לכאורה גייט מיט די אנדערע הסבר וואס האבן פריער געשמועסט, די הסבר פון רבי חנן וואסערמאן, די הסבר איז אז וואס, אז נישט נישט ווייל דא איז דא א היתר פון יש לו, נישט קיין היתר פון יש לו, נאר די נאר און ממילא אויב אזוי האט תוס' געהאלטן אז די עצם איז די עצם געדאנק וואס שטייט אין די גמרא אז וואס, אז אויב מען גייט נישט אריין איז מחזי כאגנטר, איז דא סיי ביי הויז סיי ביי פועל, ממילא איז דא א פראבלעם, יא דאס איז א מחלוקת ראשונים, יא. יעצט למעשה להלכה, די הכרעת הפוסקים איז, אין סימן קע"ו סעיף ו', אז מען מער מיקל ווי די שיטת הרשב"א און רבינו יונה מען מעג מקדים זיין, עס איז זייער שטארק נוגע היינטיגע צייטן, א מענטש מאכט חתונה, איך ווייס מאכט חתונה דריי חדשים ארום, און ער גייט צו די האל, גייט צו די האל, און און ער מאכט אפ מיט זיי, די האל זאגט, קיצור, אויב דו גייסט מיר צאלן אלעס אויפן יעצט אויפן ספאט, איז באקומסטו עס פאר 1000 דאלער, אויב דו גייסט עס, הלוואי, טויזענט יא. איז אויב דו עסט עס, אויב דו עסט עס, אויב נישט, אויב ווארטן ביז ס'קומט אן די זמן פון די חתונה, 1000 דאלער א דארפסטו קאפל, צאלן מער, פיין. יא דארפסטו צאלן מער, יא, איז די שאלה איז אז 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 די פראבלעם איז דא איז ער נאכנישט אריין, ער האט נאכנישט קיין זכות אריינצוגיין יעצט, אדרבה ס'איז דא אנדערע חתונות, ער קען אפילו נישט, נאר אין 3 חדשים ארום, איז לכאורה זיין תלוי די מחלוקת תוס' און די רשב"א, לויט תוס' וועט זיין אסור, וועט זיין אסור, ווייל תוס' האלט אז פונקט ווי ביי די פועלים איז אסור אבער ער ארבעט נישט גלייך, אזוי אויך ביי שכירות בתים אויכעט, מה שאין כן לויט די רשב"א וועט זיין מותר, אבער למעשה ר' עקיבא אייגער, ר' עקיבא אייגער זאגט, דף ע"ב עמוד ב' זאגט ר' עקיבא אייגער אז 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 על כל פנים דאס איז די דאס איז די הסבר, דאס וועט לכאורה זיין תלוי די מחלוקת, למעשה פוסקים זענען מיקל, יא, יעצט די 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 השתמשות של האילן פון די. איז למעשה ר' עקיבא אייגער טענה'ט דף ע"ב עמוד ב', אפילו לויט די רשב"א וואס מען מעג מקדים זיין און מאכן ביליגער בשכירות בתים אפילו מען גייט נישט גלייך אריין, ס'איז דווקא באופן וואס ער קען ווען בעצם אים יעצט יעצט ער קען ווען בעצם אים יעצט מעמיד זיין די הויז, ס'בלייבט יעצט ליידיג, דא אפשרות, אבער באופן ווען ווען דו פארדינגסט פאר אנדערע מענטשן איז דעמאלטס איז אפילו לויט די רשב"א אפילו לויט די רשב"א זאגט ר' עקיבא אייגער איז דא א פראבלעם פארוואס? ווייל ר' עקיבא אייגער פארשטייט די רשב"א מיט די יסוד ווייל ר' עקיבא אייגער פארשטייט די רשב"א ווייל ר' עקיבא אייגער פארשטייט די רשב"א מיט די יסוד פון די רשב"א. ר' עקיבא אייגער פארשטייט די רשב"א מיט די יסוד פון די רשב"א אז יש לו. ממילא טענה'ט ר' עקיבא אייגער וואס איז יש לו? יש לו מיינט אז דו קוקסט עס אן כאילו, אבער קענסט נישט אנקוקן יש לו אויב ער קען נישט אריינגיין יעצט אין די הויז, פארדינגט פאר א צווייטן, ממילא קען נישט זיין קיין היתר. אבער למעשה רבי אלישיב, אין ספר שבות יצחק ברענגט בשם רבי אלישיב, רבי אלישיב זאגט אז ניין, אז די היתר איז שייך אפילו באופן וואס איז פארדינגען פאר אנדערע, דלא כרבי עקיבא אייגער, לכאורה רבי אלישיב האט אנגענומען אז פשט איז, יסוד ההיתר איז נישט געבויט אויף די רשב"א, יסוד ההיתר איז געבויט אויף די סברה פון רבי אלחנן אדער די סברה פון רבינו יונה, און ממילא לויט דעם איז נישט געבויט אויף יש לו, ממילא ווייל ס'איז נישט געבויט אויף יש לו מוז דאך נישט זיין, ווייל יש לו קענסטו נישט זאגן אויב יעצט פארדינגסט עס פאר א צווייטן, קענסט נישט אנקוקן ס'איז ברשותו, ס'איז ברשותו את יקיר, אז דו קענסט אפילו נישט האבן קיין דמיון אפילו ווען ס'ליגט ביי יענעם, איז רבי אלישיב האט אנגענומען נישט רבי אלישיב זאגט אז מ'קען מיקל זיין, יא פיין. יעצט לאמיר גיין צום צווייטע דין פון די משנה, צווייטע דין פון די משנה איז געשטאנען אז וואס אבער לגבי מכר איז אין מרבין על המכר, כיצד, יא? מכר לו שדהו ואמר לו אם מעכשיו אתה נותן לי הרי שלך באלף זוז ואם לגורן בשנים עשר מנה אסור. און די איסור וואס מ'רעדט יעצט איז מכירה בהקפה, א מענטש פארקויפט א חפץ און ער זאגט פאר זיין חבר אויב די אויב דו וועסט יעצט באצאלן באצאלסטו הונדרעט, אויב אבער וועסטו מיר ווארטן און איך ווייס און וועסט באצאלן נאר אין א יאר ארום וועסטו דארפן צאלן 120, אזוי זאגט די משנה אז דא איסור פון ריבית, איז וואס די ריבית? ווייל בעצם וואלט די לוקח געדארפט באצאלן גלייך די מקח, ברגע וואס אז ער שלעפט ארום און ווייל ברגע ער מאכט משיכה אויף די חפץ דארף ער באצאלן די דמי המקח, אבער יעצט אז וואס די מוכר ווארט פאר אים פאר די דמי המקח איז ער איז נעמט ער נאך 20 למשל יא פאר ריבית איז איז דא די ריבית יא איז למעשה איז די איסור פון מכירה בהקפה מביאין די ראשונים אז ס'איז נאר א איסור מדרבנן, פארוואס נאר א איסור דרבנן? און אזוי שטייט קלאר אין רמב"ם הלכות מלוה ולוה פרק ח' אז דאס איז נישט מער ווי א איסור אבק ריבית, אזוי איז אויך משמע פון די גמרא די אלע היתרים פון תרש"א מביאין די ראשונים וואס די אלע היתרים ווייל ס'איז נאר א איסור דרבנן האט מען מיקל געווען, און די שאלה איז לכאורה פארוואס נאר איסור דרבנן פארוואס נישט אסור מן התורה? בעצם ער נעמט יעצט נאך 20 פארן ווארטן פאר די געלט, יא, און ווייל ער דארף דאך יעצט, ער האט דאך מחויב בעצם צאלן גלייך די געלט, ער געבט אים יעצט נאך 20 פארן ווארטן די געלט. זאגט די בית יוסף אנפאנג תחילה, אנפאנג אין סימן ע"ג, זאגט די בית יוסף, וכל שאינו דרך הלוואה אלא דרך מינכר לא הוי ריבית דאורייתא. יסוד הדברים איז, שוין געזען אנפאנג פרק, אז פסיקה אויף פירות איז אסור נאר מדרבנן, מביא די רש"י, ווייל ריבית קצוצה, ריבית מן התורה איז נאר אסור נאר דרך הלוואה, נישט דרך מקח וממכר, שנאמר, זאגט רש"י, מרבה הונים בנשך ובתרבות. איז דא ראשונים וואס האבן גורס געווען אין רש"י מלווה הונים בנשך ובתרבות, דעמאלטס טאקע דא ממש א הוכחה פון די פסוק, אבער למעשה די פראבלעם איז, לויט דעם קומט רש"י זאגט ממש א דרשה, די פראבלעם איז נאר אז ס'איז נישט דא אזא מין פסוק, פסוק שטייט מלווה הונים בנשך ובתרבות, און ממילא איז אביסל שווער צו פארשטיין ווי זעט מען דארטן אז ס'איז דווקא דרך הלוואה נישט דרך מכירה, דאס איז א שאלה וואס די ראשונים זענען שוין דן, די אחרונים זענען שוין דן, רבינו פרץ, די ראשונים, און למעשה מ'וועט באלד צוקומען אפשר מ'זאגן די אייגענע, אפשר מ'זאל זאגן א מהלך צו פארענטפערן ווי האט רש"י געזען אין די פסוק אז דווקא דרך הלוואה נישט דרך מקח, דאס וועלן מיר וועלן יעצט שוין צוקומען. יעצט נאר, אבער למעשה האבן מיר שוין גערעדט אז די ריטב"א אנפאנג פרק דינגט זיך אויף רש"י. די ריטב"א האלט ניין, אז בעצם מן התורה איז דא א איסור ריבית איז לאו דווקא בדרך הלוואה, בדרך מכר, אויב ס'איז אגר נטור אזוי ווי אונזער פאל יעצט, אז וואס אז בעצם דארף מען צאלן גלייך, דאס אז דאס נאר ווייל איך בין מסכים צו ווארטן א יאר, איך בין מסכים צו ווארטן א יאר, ביי דעם בעט איך דיך נאך $200, איז בעצם, אדער נאך $20, בעצם איז דארף עס זיין געהעריגע ריבית, פארוואס איז פסיקה לויט די ריטב"א דעמאלטס אסור נאר מדרבנן ביי יעדע פסיקה? נאר זאגט ער ביי יעדע פסיקה איז נישט אסור מן התורה, זאגט די ריטב"א, ווייל די פשט איז ווייל די איסור מן התורה נאר ווען די ריבית איז קלאר, אבער ביי פסיקה איז דאך נישט ברור, ס'איז נאר שמא יתייקר, איז שמא יתייקר נישט דא קיין איסור ריבית דאורייתא, ממילא איז נאר איסור ריבית דרבנן. לכאורה לויט די ריטב"א זייער שווער, ס'איז אבער דא ביי אונז אין די משנה וואס איז מכירה בהקפה, פארוואס איז נאר אסור מדרבנן? דא איז קלאר אז דא א קלארע ריבית, דא איז נישט קיין ספק ריבית, ביי פסיקה איז א ספק ריבית, אפשר וועט נישט ווערן טייער, אבער דא פארקויפט ער אים פון פאראויס פארקויפט ער אים קלאר מיט א טייערער פרייז ווייל ער ווארט, איז א קלארע ריבית, סא וואס זאל נישט זיין אסור מן התורה, בשלמא לויט רש"י זאגט רש"י אז דא א חילוק דרך הלוואה דרך מקח וממכר, אבער לויט די ריטב"א וואס איז א חילוק? יא, איז די גדולי תרומה מסביר שער מ"ו חלק ב' סימן ט', ער זאגט אז לעולם איז ווי די ריטב"א אז איסור ריבית דאורייתא איז דא בדרך מכר אויכעט, אזוי ווי די ריטב"א זאגט. איי מכירה בהקפה, פארוואס מכירה בהקפה נאר אסור מדרבנן? זאגט די גדולי תרומה, ווייל די יסוד איסור ריבית מן התורה איז באופן וואס ער באצאלט די קרן, דאס הייסט די הלוואה, און ער לייגט צו נאך 20 אויף די המתנת המעות. א מענטש בארגט 100, ער לייגט צו יעצט, און יעצט באצאלט ער 120, און 100 האט ער געגעבן אויף די הלוואה, און 20 די תוספת איז המתנת המעות. אבער מכירה בהקפה זאגט ער, ווען ער זאגט אז אויב. דו וועסט מיר צאלן שפעטער דארפסט מיר צאלן 120, איז בעצם היינט די גאנצע 120 איז אויף די מקח, דאס איז די דמי המקח אליינס, יא, די קציצה איז היינט פון 120, ס'איז נישט דא הונדערט און דא צוואנציג וואס איז תוספת פון די מקח, אין הכי נמי די סיבה וואס האט געמאכט די קציצה 120 איז וועגן המתנת מעות, והראיה אויב האט מען באצאלט גלייך וואלט ער נאר גענומען הונדערט, אבער למעשה היינט איז דאס די קציצה פון די מקח אליינס, און ריבית מיינט אז ס'דא א סעקענדערי זאך נאך חוץ פון די עצם זאך אליינס, קומט אויס אז דא איז נישט דא קיין שכר פון המתנת מעות, ווייל די גאנצע 120 איז די דמי המקח, יא, און ממילא איז עס נישט קיין ריבית דאורייתא, ס'איז נאר ריבית דרבנן, יא, ס'איז א ריזיגע נפקא מינה לויט די וועג באופן וואס מ'וועט נישט קענען זעהן די תוספת הדמים, אז מ'וועט נישט קענען זעהן אז ס'איז א חלק פון די מקח אליינס, עס זיין טאקע א פראבלעם מן התורה'דיג אפילו ס'איז מכירה לויט די שיטת הריטב"א, יא, אבער דאס איז די גדולי תרומה. און אזוי שטייט אויך אין מאירי, אין מאירי ביי אונז שטייט אז די גאנצע זאך אז מכירה בהקפה איז אסור מדרבנן איז באופן וואס מ'האט נישט אויסגערעדט אז די 20 איז וועגן המתנת מעות, אויב מ'רעדט אויס קלאר אז ס'איז נישט אז די קציצה איז המתנת מעות, איז עס ריבית קציצה איז אסור מן התורה, יא, און דאס איז פשט אז דער פשט איז זיי האלטן אז ס'נישט דא קיין הלכה אז וואו ווי רש"י אז דווקא דרך הלוואה נישט דרך מכירה, נאר וואס דען דרך מכר נישט דא קיין איסור ריבית, ווייל איך זאג מן התורה זאג איך אז די געלט וואס איך געב די גאנצע געלט איז די דמי המקח, ס'איז נישט קיין שכר המתנת מעות, אבער אויב איך רעד קלאר אויס אז די מקח, אויב אבער איך רעד קלאר אויס אז די מקח איז 100 בכל אופן, נאר די 20 איז אויף די המתנת מעות, איז אפילו ס'איז בדרך מקח וועט זיין לויט די ראשונים א איסור ריבית דאורייתא. די סברה וואס האבן יעצט געשמועסט אז ביי מכר ביסודו איז נישט שייך קיין מושג פון ריבית, וויבאלד אנדערש ווי הלוואה ווערט עס נישט מוגדר ווי א תוספת און די גאנצע קציצה איז די דמי המקח, און דאס איז נישט ווי רבי חיים בריסקער וואס האבן גערעדט אנפאנג אנפאנג פרק האבן גערעדט ווען זיי האבן גערעדט פארוואס לולא איז די דין פון ריבית אדער פעלער וואס איז נישטא קיין איסור פון ריבית איז חל חושן משפט'דיג, האט רבי חיים מסביר געווען פארוואס איז חל חושן משפט'דיג, נישט ווי דער רשב"א ווייל ס'איז שכר אויף די דינגען שכירות המעות, נאר ביי הלוואה איז אויך דא די זאך אז וואסערע קציצה איך נעם נאך נאר אויס איז היינט דאס די קציצה אויף די הלוואה, ניין אונז גיימיר יעצט נישט אזוי, אונז גיימיר אז די מהלך גייט יעצט אז נאר ביי מכירה שייך צו זאגן אז מכירה באמת איז נישטא קיין ווער מאכט אפ די פרייז איז וואס אונז מאכט מיר אפ די פרייז דאס איז די פרייז, אבער הלוואה ניין הלוואה איז וויפיל האסט גענומען דארפסטו צוריק געבן, עניטינג עקסטער איז שכר המתנת מעות, פארשטייט זיך ס'גייט נישט מיט ר' חיים די מהלך, באט די סברה האט מען גערעדט נעכטן פון די מבי"ט, מבי"ט אין סימן קט"ז האט מסביר געווען אז דאס איז יסוד טאקע די חילוק פון דרך הלוואה און דרך מקח וממכר, דהיינו אז די פשט איז אז אז לויט די מהלך קומט אויס וואס אונז שמועסן יעצט אז נעכטן האבן מיר גערעדט א תוס' רי"ד זאגט אויף די מבי"ט, יעצט האט מען די מאירי, די ריטב"א, א גאנצע חדר פון ראשונים, לויט די מהלך קומט אויס אז ס'נישט די פשט אז ס'איז דא ריבית ביי מכר, נאר די תורה האט נאר גע'אסר'ט פארמעלי נאר ביי הלוואה און נישט ביי מכירה, ניין, די פשט איז אז ביי מכירה איז נישט דא קיין ריבית בכלל, און ביי מכירה מן התורה איז נישט דא קיין ריבית, ווייל ס'איז נישט קיין ריבית, ס'איז נישט קיין תוספת, דאס איז די גאנצע דמי המקח. יא, אונז האבן דערמאנט נעכטן אז די מהר"י בן לב דינגט זיך, און ער טענה'ט אויף די מבי"ט, ניין, ס'איז יא דא א פארמאלע חילוק, ס'איז דא א חילוק לאסרה תורה ריבית בדרך מקח וממכר, זאת אומרת, לויט די מבי"ט, די היתר פון דרך מקח וממכר איז, ווייל בדרך מקח וממכר איז עס קיין ריבית נישט. לויט די מהר"י בן לב, די היתר איז ניין, אז די תורה האט נישט גע'אסר'ט ריבית נאר בדרך הלוואה, און ריבית בדרך מקח וממכר איז נישט אסור, נישט ווייל ס'איז נישט קיין ריבית, ס'איז ריבית, אבער ריבית בדרך מקח, קען זיין אז ער האט געלערנט ווי רבי חיים, מילא האט ער געהאלטן ס'איז זעלבע זאך הלוואה אין דעם, יא, אבער על כל פנים דאס איז די מהלך פון די מהר"י בן לב. און ממילא וועגן דעם האבן זיי א מחלוקת ווען איינער למשל בארגט פאר זיין חבר געלט, נישט מקח וממכר, ער בארגט פאר זיין חבר געלט, אבער על מנת אז ער יעצט וועט ער מוזן קויפן פון אים געוויסע סחורה וואס ער האט מיט מער פון די שוויות, יא, און לויט די מהר"י בן לב איז עס ריבית קציצה, לויט די מבי"ט איז נאר אבק ריבית, פארוואס זאגט ער? ווייל אייביג ס'איז דא א מקח וממכר איז קיין איז איז נישט מער ווי אבק ריבית, ווייל אפילו ווען ער רעדט עס קלאר אויס, אבער למעשה סופו של דבר איז דאס היינט אלץ א חלק פון די דמי המקח. על כל פנים, דאס איז געווען די צוויי וועגן וואס האבן שוין נעכטן גערעדט, און יעצט חזר'ט זיך עס נאכאמאל איבער די יסוד וואס האבן יעצט געזאגט אז לויט די ריטב"א, די גדולי תרומה זאגט עס אין די ריטב"א, יא? אבער מ'זעט ווייטער די יסוד. סאו אונז האבן צוויי זייער יסודות'דיגע דרכים, און דאס אז צו ס'איז בכלל דא אזא כלל אז ריבית איז נאר בדרך הלוואה און נישט בדרך מקח וממכר. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, אונז האבן אנגעהויבן אז רש"י זאגט קלאר א יסוד, ריבית איז נאר בדרך הלוואה נישט דרך מקח וממכר, און די ריטב"א דינגט זיך מיט די יסוד, יא. יא, די צדינתא די דאס איז נישט די ווארט ביי פסיקה, יא, און האבן געגעבן געשמועסט די די תרומה מסביר פשט אין די ריטב"א, אז די פשט אין די ריטב"א זיין בהקפה, ער מוז זאגן פשט אז דארטן הייסט בכלל נישט קיין ריבית, און אונז האבן געזען באמת אז די מבי"ט לערנט אזוי אין רש"י אויך, מבי"ט לערנט אז דאס איז די יסוד, ס'איז נישט דא בעצם קיין חילוק פון הלוואה מקח וממכר, און אויף דעם מה שאין כן די מהר"י בן לב דינגט זיך, מהר"י בן לב האלט ניין ס'איז דא בעצם א חילוק צווישן הלוואה און מקח וממכר. איז אין די פריערדיגע שיעור האבן אונז גערעדט, יא, אין די פריערדיגע שיעור האבן אונז גערעדט אז וואס? אז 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 די מבי"ט און די מהר"י בן לב האבן דא א יסודות'דיגע מחלוקת, די מבי"ט שרייבט, די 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 מהר"י בן לב שטייט אז די מבי"ט דו ביסט דורש טעמא דקרא, און די לשון מהר"י בן לב איז ניין, די ווארט איז נישט, וואס איז מען געבליבן? לויט די מהר"י בן לב קומט אויס אז ס'איז דא ריבית ביים מכר, נאר די תורה האט נישט גע'אסר'ט ריבית נאר בדרך הלוואה נישט בדרך מקח וממכר, מה שאין כן לויט די מבי"ט, לויט די ריטב"א איז נישט דא קיין ריבית, נישט פשט אז די תורה האט נישט גע'אסר'ט קיין ריבית דרך מקח וממכר, ניין, מקח וממכר ס'וועט זיין ריבית און טאקע זיין אסור מן התורה, נאר וואס דען, בדרך כלל ביי מקח וממכר איז נישט דא קיין ריבית, ווייל ס'ווערט נישט אפגעטייטשט אלס ריבית, ווערט אפגעטייטשט אלס דמי המקח, דאס איז די יסודות'דיגע מחלוקת, יא? יעצט למעשה האט מען געזען אז דער מהר"י בן לב שרייט אויף אים, דורש טעמא דקרא, די נקודה האמיתית המבדלת בין אור לחושך איז אז כשיש צד להלוואה איז אסור תורה, ואם לא אפילו שיתן כל הון ביתו גייט מיך נישט אן, דאס איז זיין זיין זאך, כ'בין נעכטן גערעדט אביסל דערפון, יא? וואס איז מ'גייט אבער אז דאס מ'גייט אביסל אריין בשורשי הדברים פון די זאך, איז באמת. באמת וויל איך ארויסברענגען די נקודה אז די פשט אין רשי מיין איך נישט אזוי, און נישט ווי די מהר"י בן לב, און נישט ווי די מבי"ט. די פשט אין רשי איז אסאך פשוט'ער פון דעם, און נישט ווי די מבי"ט און נישט ווי די מהר"י בן לב. נאר וואס דען? וואס איז פשט? איך וויל ארויסברענגען די נקודה. סיי די מבי"ט און סיי די מהר"י בן לב האבן דא מסכים געווען אויף א געוויסע יסוד. זיי האבן ביידע עגריט אויף א געוויסע יסוד אז די איסור פון ריבית איז וואס? אז דאס אז די מלווה, די מוכר סלעש מוכר, באקומט דא אגר נטל, ער באקומט דא שכר אויף זיין געלט, ער מאכט דא געלט אויף זיין געלט, דאס אזוי ווי יא, האבן זיי געהאט א מחלוקת צו די איסור פון מאכן געלט אויף די געלט איז א איסור נאר בדרך הלוואה, אדער בדרך מקח וממכר איז עס איז אויך דא די איסור, נאר בדרך מקח וממכר ווערט עס קיינמאל נישט מוגדר ווי געלט אויף געלט, ווייל אייביג ווערט עס אלץ מוגדר ווי די דמי המקח, דאס איז בעצם, אבער בעצם זענען זיי ביידע זענען מסכים בעצם צו די יסוד הדברים אז די פראבלעם פון איסור ריבית איז אז די מלווה די מוכר באקומט דא אגר נטל שכר אויף זיין געלט, ער מאכט געלט אויף זיין געלט, די קוועשאן איז געווען צו די איסור איז נאר לויט די מהר"י בן לב איז די איסור נאר בצורה של הלוואה בצורה של מקח וממכר נישטא די איסור, לויט מבי"ט ניין אז די פשט איז אז די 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 ביי מכירה איז נישט דא נארמאל די ציור אז ס'איז געלט אויף געלט ווייל אלץ ווערט גערעכנט ווי די דמי המקח. אבער באמת איז תלוי אין די שורש און די יסוד ההבנה פון די גאנצע איסור פון ריבית, ס'איז שוין גערעדט כמה פעמים אין די פתיחה און עטליכע מאל האבן שוין גערעדט פון די יסוד, איך וועל נאכאמאל איבערגיין וואס איז נוגע פאר יעצט, מ'וועט שוין זונטאג פלאנען צו געבן מער באריכות די היסטארישע חלק די חלקים פון דעם, ס'איז שוין גערעדט כמה פעמים אבער כ'האב פארגעסן מער בהרחבה פון דעם, אבער למעשה איך וויל יעצט ארויסברענגען בנוגע וואס איז נוגע פאר יעצט. און איך וויל דא ארויסברענגען, ס'איז שוין כמה פעמים געשמועסט, און איך גיי זאגן אביסל אנדערע נוסחאות, וואס איך האב גאנץ צייט געזאגט, איך וויל מיך נישט איינלאקן צו איין נוסח, איך האב זייער נישט ליב ווען ס'קומט צו זאכן און זאכן אז מען ווערט איינגעהאקט אויף איין נוסח, די פוינט אבער צו פארשטיין אז אין די בעיס פון די דין פון ריבית איז דא צוויי טעאריס, צוויי טעאריס, וואס יעדע טעארי קען מען מער מחדד זיין און מער ארויסברענגען, סאו איך וויל עס נאכאמאל איבערזאגן אביסל אן אנדערע נוסח. ס'איז דא איין טעארי אז די פראבלעם פון איסור פון ריבית, צו קוקן די איסור פון ריבית איז אז בעצם די פראבלעם איז, די פגיעה וואס געשעהט דא צו די לווה, דהיינו, לאמיר פארשטיין, א הלוואה בריבית, ווען א מענטש בארגט פון יענעם בריבית, שאפט עס א געוויסע תלות, א געוויסע סארט אפהענגונג, וואס די עבד לווה לאיש מלווה, יא, וואס בעצם אין א געוויסע וועג האט מען דא מנצל געווען, מען האט אויסגענוצט, מען עביוזט, א מענטש וואס געפינט זיך אין זייער א שווערע מצוקה, געפינט זיך זייער א שווערע מצב, יא, ס'איז א מצב וואו די, וואו דער מענטש איז אין א, דער מענטש, לאמיר עס מסביר זיין אין א געוויסע מין וועג אזוי, מען דארף פארשטיין אז אין די וועלט, אין די תורה, אין די תורה הקדושה, און ווער ס'קוקט אריין אין די פסוקים, און און זיי האבן געזאגט משפטים און בהר, דא זעט מען קלאר מ'רעדט פון כי ימוך אחיך, יא, אבער קוקטס אריין משפטים, און אזוי, און און משנה תורה וואס זאגט, דאס איז דער פוינט, אז משנה תורה קען מען זאגן אקעי ס'איז אויך אזוי ווי דארט, אדער קען מען עס מאכן פאר א עקסטערע מערכת, כ'וועל נישט נאכאמאל איבערגיין וואס האבן געשמועסט, יא, כ'וועל נישט יעדעס מאל איבערגיין נאכאמאל, אבער די פוינט אבער איז אז די מען קוקט די סדר אין די תורה אין משפטים, און ווי חזל זענען אויף צו דעם אין קידושין אין די ברייתא, ווען מען רעדט פון דעם פון דעם וואס געשעט איינער פארקויפט פירות שמיטה, איינער דיעלט נישט ריכטיג, יא, סאו וואס זעט מען דארטן? און ס'איז זייער אינטערעסאנט אויב מען קוקט גוט אריין אין די פסוקים, און מען זעט אז חזל זענען נישט געווען צופיל אנדערש אין די ריעליטי פון די זמן פון די תורה. על כל פנים וויאזוי זיי האבן אפגעטייטשט די תורה, ווייל זיי האבן אויך אזוי געוויוט דאס, אקעי? סאו מיין פוינט איז, וואס ווען זיי רעדן פון די איסור פון ריבית, וואס רעדן זיי? יא, זאג וואס איז די וויו? די וויו איז בפשטות, נארמאל, די פשט אזוי, די תורה ארבעט אזוי, וואס ס'ארבעט איז, ס'הייבט זיך אן אזוי, א מענטש בדרך כלל, א מענטש האט זיין פרנסה, האט זיין קרקע, האט זיין פרנסה, אלץ איז פיין וואויל. ווען הייבט אן צו זען אז דער מענטש איז אין פראבלעמס און צרות, יעצט פארוואס איז דער מענטש אין צרות, זאג איך אז זיי ווייסן אויכעט, זיי ווייסן וועלכע עבירות אויכעט, יא דאס איז שוין, דאס איז דער ראיה אין די גמרא קידושין, יא, אבער דאס איז נישט די שמועס יעצט, אבער ס'הייבט זיך אן אזוי, ס'הייבט זיך אן מיט א מורא'דיגע סייקל פון הידרדרות ווי דער מענטש ווערט מער און מער מדרדר זיין אין זיין מצב, ס'הייבט זיך אן די ערשטע זאך הייבט זיך עס קודם אן, א מענטש פארקויפט קרקע, אנדערש ווי היינט ריעל עסטעיט, ניין, אמאל א מענטש פארקויפט קרקע מיינט ער פארקויפט נחלת אבותיו, דאס מיינט דער מענטש איז אויף צרות, דער מענטש איז בעצם אויף צרות, א מענטש פארקויפט נישט קיין נחלת אבותיו, די עצם זאך א מענטש פארקויפט קרקע מיינט דער מענטש איז דא, מ'זאגט אזוי, ער האט שוין אנגעהויבן אראפצוגיין די גליטשן, מ'זאגט אזוי ווי יעצט. א מענטש האט פארקויפט קרקע און האפענטליך ער וועט זיך קענען שטעלן די פיס נאכן פארקויפן די קרקע. אדער וועט ער פארקויפן זיין הויז, זיין בית, יא, אקעי. יעצט, טאמער ס'ארבעט נישט, וואס איז די נעקסטע זאך אין די תורה איז, ער פארדינגט זיך פאר א ארבעטער. פארדינגט זיך פאר א ארבעטער, פארדינגט זיך א פועל. טאמער למעשה אבער ס'איז נישט גענוג פאר אים, זיין מצב איז, ער ווערט ערגער און ערגער, ס'איז נישט גענוג פאר אים, און די חזל זאגן פארוואס ס'איז נישט גענוג פאר אים, וועלכע עבירות ער גייט, אבער ס'איז אויך זייער שיין, אבער איך וועל נישט אריינגיין אין די חלק פון די זאך. טאמער ס'איז נישט גענוג, די נעקסטע שלב, די נעקסטע שלב איז די פוינט אז ער גייט בארגן בריבית, יא ער גייט בארגן בריבית, דארט איז די נעקסטע שלב, און דאס איז א פיוואטעל פוינט, איינמאל ער בארגט בריבית, יא, וואס געשעט נאכדעם איז, וואס אין סוף געשעט נאכדעם איז, אז ער איז יעצט אין א סייקל, צום סוף גייט ער זיך פארקויפן פאר א עבד, גייט זיך קויפן פאר א עבד, סאו בעסיקלי וואס געשעט איז, ווען ער צום סוף ווערט אריינגעדרייט אין די גאנצע סייקל, צום סוף איז ער א מענטש וואס פארלירט זיין גאנצע חירות, זיין גאנצע חירות פארלירט ער, זיין גאנצע פרידאם, דאס ווייסט מען ווי שטארק די תורה בעצם איז נישט צופרידן אז זיכער נישט א איד פאר א צווייטן איד זאל פארקנעכטן א אנדערע איד, יא יא, אפרופו חירות יציאת מצרים וואס האבן גערעדט יעצט, אריין אין נקודה, יא, יעצט יעצט איינמאל כ'האב דאס געזאגט קודם פארשטייט מען מורא'דיג גוט, יא, מ'דארף פארשטיין די תורה איז די תורה הקדושה. וויל אריינגיין ביי אונז און וויל א גאנצן צייט אז די חכמים און די אידן בכלל זאלן א גאנצע צייט האבן געוויסע מנגנונים, געוויסע סטאפערס, וואס א גאנצן צייט זאל טרייען צוריקצושטעלן די מענטש אויף פיס און אים נישט אריינפאלן אין די לאך. קודם כל די ערשטע זאך צו פארקויפט קרקע זיין בית איז דא דינים פון גאולה ווען ער קען עס אויסלייזן. כאילו פארוואס מישט זיך די תורה אריין? וואס עפעס? איך האב פריער געזאגט וואס זאל זיך א רעלידזשען אריינמישן אין עקאנאמיק זאכן? ניין. די תורה וואגט זיך מיט דעם אויך, און די תורה זאגט, בסדר, דא וועל איך מיך אריינמישן, איך וועל גיין אויפן חשבון פון די פרי מארקעט, איך וועל זיך יא אריינמישן, איך וועל אריינמישן ווייל איך ווייס וואס געשעהט צום סוף, ער גייט אריינפליען אין די סייקל געשעהט צום סוף, יעצט בפרט, צונעם דיך יעצט, די גאנצע געדאנק פון די אלע דינים זענען דינים וואס האבן צוטון מיט אחווה און רעה, בראדערהוד, לאז נישט דיין ברודער אנצוקומען צו אזא פלאץ, יא, סאו די ערשטע מנגנון איז דאס, צווייטע מנגנון איז, נאכדעם קומט אן צו הלוואה, זאגט די תורה, קוק, ער נעמט פון דיך הלוואה, קוק אויב דו גייסט, דא איז א פיוואטעל פוינט, אויב דו גייסט אים געבן מיט ריבית, וואס גייט צום סוף געשען איז, ער גייט אנקומען צום סוף גייט פארלירן זיין חירות, תורה זאגט טוה עס נישט, פיר דיך אויף, זיי אכפתיות צו דיין ברודער, יא, האב רחמנות אויף אים, לאז אים נישט זיך דערקייקלען אין די גאנצע, ס'איז עקוויוועלענט למשל היינט ווען איינער בארגט געלט אויף די אויף די אויף די אויף די אויף פון די מאפיא אזוי ווי. אזוי אזוי איז א אנקוק בשעתו, ווייל דאס גייט געשען צו דיך, אזוי וועסט גייסט נישט קענען ארויסזען דערפון, יא, אזא מין זאך, יא. האסט דאך שמיטת כספים. אמת, אמת, אה, איז בעצם, ס'איז געווען א מנגנון פון שמיטת כספים, יא, ס'איז געווען א מנגנון פון שמיטת כספים, יא, יעצט, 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 איז אויך געווען א אופן, יא, יא, ס'איז געווען, אפילו אן ריבית, יא, קודם האבן זיי גע'אסר'ט ריבית, נאכדעם האבן זיי געמאכט שמיטת כספים, יא. אבער נאכדעם ווען א מענטש למשל אז ס'איז נאך אלץ נישט גענוג פאר אים און ער גייט זיך קויפן פאר א עבד מוז ער ווייטער גיין ביי עבד שש שנים יעבוד, די אלע הלכות און זאכן, ווייל חזל ווייל די אייבערשטער וויל זייער שטארק א גאנצע צייט אז א אידן אידן זאלן זאלן מאכן זיכער ביי אונז אזוי פירט מען נישט אויף קיין ברודער, מען מוז שטעלן א ברודער אויפן פיס יא, און נישט לאזן נישט לאזן אזוי אנקומען יא, נישט לאזן אזוי אנקומען יא, יעצט יעצט. איז ממילא איז קודם כל וויל איך ארויסברענגען דאס איז די ערשטע טעארי פון די איסור פון ריבית, דאס למשל די נביא יחזקאל שרייבט א שופך דם, וואס מיינט דאס שופך דם? ווייל ער זעהט אז דו אז דו לאזט אים אריינפאלן אין די סייקל אז ער גייט די סוף נעמסטו אוועק זיין פרידאם. וואס איז שייך א גרעסערע שופך דם פון א מענטש, ווען א מענטש ווייסט אז דורך דעם וואס איך בארג אים בריבית, יא יענער בעט זיך, אבער דו ביסט א שופך דם, וואס צום סוף וואס דו טוסט איז, דו נעמסט אים אוועק זיין גאנצע לייף, נעמסט אים אלעס אוועק, נעמסט אוועק, נעמסט אים זיין לעבן, מאכסט אים פאר א עבד, ער איז געווען א איד, ער האט א משפחה, א ווייב מיט קינדער, ער ווערט יעצט א עבד פון איינעם, יא, בעצם דאס דאס איז די דאס איז די מורא'דיגע עוולה וואס דער נביא יחזקאל האט אויף דעם, אז ער קוקט אן ביסט א ביסט א ביסט א מענטש וואס ביסט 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 דו נעמסט אויסנוצן א מענטש ווען א מענטש איז אין א שוואכע צייט, וואס דער מענטש טאקע מוטשעט דיך יא, אבער אויסנוצן, וועגן דעם דארף, וועגן דעם זאגט דער רמב"ם האט תורה געדארפט מזהיר זיין אויף די לוה אויך, אויף די ערב, אויף די עדים, אלץ כדי אז וואס, אז די מלווה זאל עס נישט טון, אבער וויבאלד ס'איז א זאך וואס וואס א מענטש איז אזוי דעספערעטלי, דארף די תורה לייגן אסאך בלאקערס אז ס'זאל נישט געשען וואס ס'געשעט יא, אבער דאס איז די יסוד פון די איין מהלך די טיערי פון די פראבלעם פון ריבית, ריבית איז א זאך וואס באלאנגט אז צו די זאך אז זאלסט נישט אז זאלסט פרובירן ווען א מענטש זאל נישט אריינפאלן אזא מין סייקל אזא מין זאך יא אזוי וואס היינט אז מיר זאגן היינט וואס וואס איז גרינגער פאר אונז היינט צו פארשטיין נישט היינט איז נישטא אזא זאך היינט סתם ביזנעס לאונס קומט נישט אריין אזא מין זאך יא ס'איז פשוט אזוי קומט נישט אריין אזא מין זאך ווי קומט עס אריין אזא מין זאך קודם כל אמאל קען יא א פריוואטע מענטש קען בעטן פון א מענטש א לאון און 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 דאס ניין קויפן הויז קומט אויך נישט אריין מוז נישט קויפן קיין הויז ס'איז נישט ס'קומט נישט אריין קויפן אבער ס'קומט אריין ס'קומט אריין אמאל דא א מענטש וואס דערקייקלט זיך און ער דארף גיין בארגן ווייל נישט גוטע פלעצער קיין געלט אזעלכע זאכן אבער ס'קומט אריין אמאל יא א פריוואטע מענטש ער האלט עס נישט אויס און ער גייט צו איינעם בעטן א הלוואה יא סאו די פוינט איז אז אבער דאס איז די געדאנק דאס איז איין טעארי פון איסור פון ריבית נאכדעם דא נאך א טעארי פון איסור פון ריבית וואס וואס די אנדערע טעארי איז, איך זאג עס יעצט, איך האב שוין געזאגט כמה פעמים, איך זאג עס אבער אביסל א אנדערע נוסח יעצט, אבער און איך זאג אז מ'קען אסאך רעדן דערפון, באט איך וויל נישט צופיל אריינגיין, די אנדערע טעארי פון איסור פון ריבית איז, אז ס'איז דא, די טעארי האט גארנישט צו טון מיט די פגיעה פון די לוה, נאר די טעארי איז א טעארי וואס די פשט איז, וואס בעצם קוקט אן אז ריווח אן קיין עמל, און איך זאג עמל מיינט נישט דווקא פיזישע עמל, אפילו פסיכאלאגישע עמל, אז אז איך בין נערוועז וועגן דעם, יא, נישט נאר פיזישע עמל, אפילו פסיכאלאגישע עמל, דאס אז ווען א מענטש מאכט געשעפטן וואס איז נישט סימעטריקל, ס'איז נישט סימעטריקל די ריווח וואס איך מאך און די און די טשענסעס וואס איך נעם, יא, די און די און די און די ריסק וואס איך נעם איז נישט איז נישט סימעטריקל, מ'זאגט אזוי ווי יא, איז נישט ס'איז נישט דזשאסט, ס'איז נישט דזשאסט, יא, איז. איז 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 דא א געוויסע טעארי וואס א געוויסע טעארי וואס זעהט זעהט אין געשעפטן אזעלכע מינע געשעפטן זעהט אזעלכע מינע רווחים זעהט עפעס ראנג אין דעם זעהט עס ראנג אין דעם אז ס'זעהט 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 נאר וועליו די מהלך זעהט נאר וועליו זעהט נאר ערך אין רווח וואס קומט פון ארבעט. פון ארבעט לאו דווקא מיט די הענט, אפילו ארבעט מיט די קאפ, אבער ארבעט און השקעה. סתם פרי מאני זעהן זיי נישט קיין וועליו, זיי קענען עס אנקוקען א וועג וואס זיי האלטן ס'איז נישט דזשאסט, דאס איז איין געדאנק וואס מ'קען אנקוקען, מ'קען אנקוקען א וועג זיי האלטן אז דעם נעמט עס אוועק פון דיין קלאוסנעס צו השם, בטחון בהשם מיט די כלי יקר, מ'קען עס אנקוקען א וועג אפילו אנדערש, זיי האלטן ס'איז בעצם משחית די סאסייעטי, ס'ווערט א סאסייעטי וואס די געלט ווערט אזוי ווי די עבודה זרה, ווייל ווייל זיי וועליוען נאר, זיי וועליוען נישט קיין געלט אלס געלט, זיי וועליוען נאר ארבעט, ארבעט פון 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 עמל, עמל, אבער סתם געלט וואס מ'מאכט אויף געלט, וואס געשעט איז אז אז ס'משחית די סאסייעטי, ס'ווערט א מושחת'דיגע סאסייעטי, יא, און קיינער קען נישט לייקענען די נקודה, אז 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 א סאסייעטי וואס אלץ ארום א קעפיטאליסט, א חזירישע קעפיטאליסט סאסייעטי, יא, איז טאקע א סאסייעטי פון השחתה, נישט דא וואס צו רעדן, יא, ס'איז דא, ס'איז משחית די מענטש, ס'איז משחית די מענטש, יא, מצד שני, וועט איינער זאגן, אקעי, באט טאמער מען קאנטראלט אלעס, איז נעמסטו אוועק די מוט פון מענטשן צו וועלן מאכן געלט. דאס איז די מ'זאגט דאס איז די דיסאנאנס א גאנצע צייט וואס איז דא, באט דאס איז די אנדערע טעארי, ס'איז דא די צוויי טעאריס האבן געשמועסט, אדער די טעארי איז מער די סייקל דו לייגסט אריין יענעם די פגיעה וואס דו טוסט צו יענעם יא, אדער אדער די אדער די טעארי יא, יעצט יעצט וויל איך יעצט וויל איך צוקומען צו צו רש"י און די נקודה, יעצט די די רש"י רש"י זאגט אז וואס אז די יסוד צו איסור ריבית איז בדרך הלוואה נישט דרך מקח וממכר, זאגט די פשט אין רש"י איז פשוט, רש"י הקדוש לערנט אז די יסוד פון איסור ריבית איז די ערשטע טעארי, די ערשטע טעארי, די איסור ריבית האט מען געשמועסט די פשטות, איסור ריבית אז די תורה האט א פראבלעם מיט דעם אז האט מען געזאגט אזוי ווי היינט איז עקוויוועלענט ווען איינער גייט נעבעך דארפן בארגן געלט פון די מאפיא, יא אזא מין זאך, דאס איז די סארט פון איסור ריבית, נישט ריבית פון געשעפטן, די תורה האט נישט קיין שום פראבלעם מיט מאכן געלט אויף געלט, דאס איז נישט די פראבלעם, דאס איז די יסוד פון איסור ריבית, און ממילא. ממילא דאס איז די פשט פון דרך הלוואה איז נישט דרך מכירה. דרך הלוואה דרך הלוואה. אין די תורה, אין די ריעליטי פון די תורה דרך הלוואה, אין די ריעליטי פון די תורה דרך הלוואה, על הכלל, דאס הייסט על הכלל איז די מין אופן. דרך מכירה על הכלל איז די אופן פון סתם א געלט מאכט געלט. אויף דעם האט נישט תורה קיין פראבלעם. לויט רש"י די דרך הלוואה אסור, דאס מיינט דרך הלוואה אסרה תורה. וועט איינער פרעגן, כ'פארשטיי נישט, אבער ס'איז דאך אסור אפשר אפילו, עס איז אסור אפילו מן התורה, אפילו נישט קיין עני פון א עני, אפילו א עושר פון א עושר, ווי משנה תורה. יא, אבער דאס פארשטייט מען שוין, דער רמב"ם זאגט אונז כמה פעמים, די חק איז על הרוב ידבר, דאס איז שוין לא פלוג אין די תורה אפילו, יא. אבער וואס מיינט נארמאל הלוואה אין חז"ל און אויך אין די תורה אויך, איז הלוואה וואס פון ריבית מיינט נארמאל ניצול די חלש, דאס מיינט בעצם נארמאל ריבית, און ממילא אפילו אין אופנים וואס זענען נישט בהלוואה, אבער דרך הלוואה אסרה תורה. מכירה בדרך כלל איז נישט דאס, מכירה איז נישט דאס, מכירה איז געשעפטן, בסדר נו, וואס איז די פראבלעם? תורה האט נישט קיין פראבלעם צו מאכן געלט אויף געלט, מ'גייט יעצט מיט די ערשטע טעארי, דאס איז פשוט פשט אין רש"י, און רש"י מיינט בעצם וגומר, רש"י מיינט נישט וואס שטייט אין פסוק מרבה אונים לנשך ותרבית, ווי זעסטו דארט וואס דער די המשך שטייט מרבה אונים לנשך ותרבות, די אייבערשטער וועט אוועקנעמען פון די געלט, די אייבערשטער וועט געבן די געלט לחונן דלים יקבצנו, די אייבערשטער וועט געבן די געלט פאר איינעם וואס איז א חונן דלים, איינער וואס איז אכפתי פאר א צווייטע מענטש, יא, ס'איז א ווארט, ווען רש"י זאגט פון דארט זעסטו אז די טעארי פון איסור פון ריבית איז אז איך וויל זיין א חונן דל. כ'וויל זיין א חונן דל, נישט איך האב א פראבלעם דו מאכסט געלט אויף געלט, אויב איך האב א פראבלעם אז דיין געלט מאכט געלט, ס'לויפט געשעפטן, דעמאלטס טאקע איז דעם דרך מכירה דארף זיין אסור, יא, איז די דרך מכירה דארף זיין אסור, אזוי ווי אזוי ווי אזוי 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 ווי די מבי"ט זאגט, זיל בתר טעמא, אלא מאי, יא, אבער דאס איז נישט די פשט, דאס איז די פשט, די פשט איז, דאס איז די נקודה פון דרך הלוואה אסרה תורה און דרך מכירה, אקעי, יעצט. יעצט די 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 איז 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 אה אה סאו איז יעצט וויל איך צולייגן א געוויסע נקודה אז די א מינוט נאר. יא נאך צוויי דריי מינוט נאך פינף זעקס מינוט זיין געענדיגט יעצט וויל איך צולייגן א געוויסע נקודה אז די די. פסוקים קוקט טאקע אזוי אויס, א מענטש ווערט ארעם און בעט געלט. יעצט מה שאין כן די אנדערע ראשונים וואס האבן געלערנט, די אנדערע ראשונים וואס האבן געלערנט, עס איז שפעט און מען סיי זיי שוין ממשיך זיין ווען מען קען, עס איז שאד די צעטלעך האב איך אסאך מאריך געווען אבער עס איז שפעט, איך וויל נאר זאגן איין נקודה, מה שאין כן די אנדערע ראשונים אזויפיל צו מאריך זיין די סוגיא באט כ'בין שוין דא, באט די מה שאין כן די אנדערע, וואס? זונטאג? זונטאג איז דא א נייע סוגיא, מה שאין כן, יא, מער פון די נקודה, אבער איך זאג אויף די סוגיא אליינס האט מען געלערנט, אבער זאג איך דיר. איז וואס קיין איינקער צעטל גאנץ קלאר געשריבן גראדע. מה שאין כן, מה שאין כן די אנדערע ראשונים האבן געלערנט, די וואס האבן געלערנט אויף וואס האבן געזען פריער תוס' רי"ד, די ריטב"א, וואס האלטן ניין ס'איז דא אזא כלל פון דרך מכירה דרך הלוואה, איז האלט איך אז די פשט איז ווייל זיי האבן געהאלטען אז ניין זיי האבן געהאלטן ווי די צווייטע טעארי פון די איסור פון ריבית, אז זיי האבן געהאלטן אז די תורה האט נישט די אוודאי יעצט איינער פרעגט די תורה רעדט דאך ביי עני אין דעם, יא ווייל דיבר הכתוב בהווה, אבער די געדאנק איז בעצם ווייל זיי האבן גענומען פון משנה תורה האבן זיי גענומען אז דאס איז די מעשה די דאמינענט נקודה, יעצט אוודאי דא ביידע וועליוס, ס'איז אויך ס'מיינט נישט ס'נישט דא די וועליו, אבער ס'איז אויך דא א פראבלעם פאר די עצם זאך אינטרינזיקלי אליינס אז געלט מאכט געלט, די איידיע, פונקטליך וואס די הסבר אין די איידיע דארף מען דן זיין, האט מען פריער געשמועסט, ממילא לויט זיי איז נישט דא קיין חילוק פון דרך הלוואה און דרך מקח וממכר, דאס איז בעצם די מחלוקת ראשונים, זייער יסודות'דיגע מחלוקת, יעצט וואס איך וויל צוקומען דא איז א געוויסע נקודה דא צולייגן א געוויסע נקודה דא, יא, ס'האט צו טון אויך אביסל די זאך וואס מ'גייט אנפאנג פרק, אנפאנג פרק האט מען געזען אין תורה שטייט נשך שטייט סרבית, און חזל אליינס טרייען צו כאפן וואס מיינט נשך וואס מיינט סרבית, יא, סאו ס'איז דא איין וועג צו קענען אפנעמען, די גמרא זאגט לאו אלא בשתי לאווין, וואס מ'האט געזען אין תוספות, תורה חזר'ט נאר איבער לתפארת הלשון, יא, יעצט קען מען זיין, אבער בעצם צו מאכן אז ס'איז מער א, ווי די רמב"ם זאגט, צו ווייזן אז די תורה וויל מחזק זיין מער די איסור, יא, איז א חלק פון די זאך. יעצט, מחזק זיין מער די איסור, איז ווייט קלינגט מער די נקודה אז די פראבלעם איז די די וואס דו ביסט בא'עוול'ט יענעם. ווייל טאמער ס'איז סתם רעיונות פון געלט אויף געלט, דארף נישט מחזק זיין נאכאמאל נאכאמאל די איסור. מחזק זיין נאכאמאל די איסור איז ווייל מ'רעדט פון א פגיעה פאר איינעם, ביסט פוגע אין איינעם, דו לייגסט אריין יענעם אין א סייקל אין א זאך. יעצט למעשה וואס כאפט די תורה צוויי סארט מיני לשונות? איז די תוס' לתפארת הלשון, אבער איך קען מסביר זיין אביסל תפארת הלשון, תפארת הלשון מיינט ס'איז בעצם די זעלבע זאך, נאר וואס דען, די לשון פון נשך כאפט מען אן מצידו פון די ווען מען רעדט מצידו פון די פון די פון די פון די לווה, און מצידו פון די מלווה ווערט עס אנגערופן סרבית, אבער ס'איז היינו הך בעצם, ס'איז היינו הך, אקעי? אבער ווער ס'געדענקט האט מען גערעדט ס'דא נאך א מהלך, די שיטה וואס בעצם בשם די ריצב"ש זאגט אז וואס? אז ניין. אז די פשט איז לאוין בשתי לאוין אז ס'דא צוויי ס'איז דא צוויי בעצם איסורים וואס טוט זיך אפ, ס'דא די איסור וואס טוט זיך אפ א איסור פון נשך וואס דו בייסט יענעם, און ס'דא די איסור טוט זיך אפ תרבות אז א ממונך ווערט נתרבה, און דאס איז וואס די ראשונים, וואס די ראשונים וואס זיי האלטען אז ס'איז נישט נאר דא די ערשטע טעארי, ס'איז אויך דא די צווייטע טעארי, דאס איז די תרבות טעארי, דאס איז די תרבות טעארי, די קרבן אהרן זאגט אזוי אויף זיין פירוש אויף ספרי, זאגט ער אויך די נקודה, ס'איז דא תרבות, תרבות מיינט די חלק וואס האט גארנישט צו טון מיט דעם וואס יענער ווערט אוועק גענומען, נאר דיין ממונך ווערט נתרבה, איז דא די חלק, יא? יעצט אונז האבן געהאט היינט אין די גמרא אז רב פפא האט געזאגט אז ער האט נישט קיין פראבלעם מיט זיין טרשא, וואס האט נישט קיין פראבלעם מיט זיין טרשא? ווייל איך פארדין נישט גארנישט דערפון, יא? רב פפא, יא? יעצט מ'שוין צוריק צו רב פפא, עטס וועט שוין כאפן וואס די שייכות, יא? באט קודם ארויסברענגען אז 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 אין דעם איז אויך תלוי די מחלוקת מיט די טעאריס. יעצט וויל איך צוריק קומען צו א נקודה, אז. די שאלה איז, חזל האבן יא גע'אסר'ט בדרך מכר, און דא זיין זייער יסודות'דיג, אן טראכטן די יסודות ריבית האלט איך ממש נאכן קאנסט נישט אפילו דן זיין פארוואס, ווייל חזל האבן יא גע'אסר'ט בדרך מכר, דאס איז אלץ אפילו לויט רש"י, די תורה האט נאר גע'אסר'ט דרך הבאה, אבער חזל האבן גע'אסר'ט בדרך מכר, נאכן טרעפן איצט קולות, אקעי, באט דארף מען טראכטן פארוואס האבן חזל גע'אסר'ט בדרך מכר, איז יעצט קען זיין א חקירה. יא, לויט די מהלך פון די ראשונים, יא, איז די סיבה וואס בדרך מכר איז נישט אסור נישט דא אויף דרך מכר. נאר וואס דען די פעלער וואלט נישט געדארפט זיין אסור אלס טעקניקל זאכן, חזל גע'אסר'ט אין די טעקניקל זאכן, ס'איז פשוט חזל האבן גע'אסר'ט, יא, ס'איז נישט שווער צו פארשטיין. אבער לויט די מהלך אז ניין, אז דא בעצם דא א לויט רש"י, איז דארף מען קלערן, אויב די פשט איז, ביסט גערעכט מן התורה איז נאר די ערשטע טעארי ריכטיג, אבער חזל האבן געהאלטן מיט די צווייטע טעארי. די שאלה איז חזל האבן געהאט א פראבלעם, ס'קען זיין חזל, נישט אין די תורה, חזל האבן געהאט א פראבלעם מיט די צווייטע טעארי, יא? חזל האבן געהאלטן מיט די צווייטע טעארי, אדער ניין? וויפיל די תורה נישט דא די טעארי, חזל אויך נישט געהאט די טעארי, נאר וואס דען? חזל האבן עס גע'אסר'ט אטו אטו הלוואה, מער אזא מחזק'ע ריבות'דיגע זאך, דאס איז די קוועשן, יא? איז די אמת איז, ר' עקיבא אייגער, איך זאג דיך, ר' עקיבא אייגער זאגט פון זיך אליינס, ר' עקיבא אייגער זאגט עס, ר' עקיבא אייגער זאגט עס אין דף ס"ד עמוד ב', נישט צו אריינגיין האט ראיות אז די פשט איז די איסור ריבית בדרך מקח וממכר זאגט ר' עקיבא אייגער נישט די גדר איסור חזל האבן זיך געגעבן א דין ריבית אזוי ווי הלוואה נאר די גדר איסור איז אז ס'איז מחזק'ע ריבית ס'איז נישט קיין ריבית דרבנן ס'איז מחזק'ע ריבית ס'זעהט אויס פאר מענטשן כאילו ריבית דעם איז די איסור ממילא מאכט די חשבונות זאגט ר' עקיבא אייגער ונראית דעתי בדרך מקח אסרו רק היכא דמוכח דעוסק הן בשביל הקדמת מעות אבל היכא דאינו מוכח לא איז נישט קיין פראבלעם ווייל בעצם נישט קיין פראבלעם ס'איז נאר א פראבלעם אלס מחזי. אז ער פארשטייט און די וועג צו דינגען מיט ר' עקיבא אייגער איז ניין, אז די פשט איז אז וויפיל חזל האבן גע'אסר'ט דרך מקח איז עס אליינס ריבית ווייל די חזל האבן א פראבלעם מיט די עצם זאך אז דיין געלט מאכט געלט און דעמאלטס איז נישט דא קיין נפקא מינה פון מקח און הלוואה. ר' עקיבא אייגער פארשטייט נישט אזוי, ר' עקיבא אייגער פארשטייט אפילו היינט ווען חזל האבן גע'אסר'ט מדרבנן איז נאר איז נאר א מחזי'דיגע דין. ס'איז זייער יסודות'דיגע שאלה, ווען עס דארף זיין שאלות און זאכן דארפסטו זען וואס האבן חזל געוואלט, יא וואס איז די זאך וואס איז די זאך וואס איז די זאך וואס זיי האבן נישט געוואלט, יא? האבן זיי נישט געוואלט די צווייטע טעארי, אדער די פשט איז ניין, אז זיי האבן בעצם ווייטער געגאנגען מיט נאר די נקודה וואס איז אין די תורה, נאר די שאלה איז, זיי האבן עס מער מרחיב געווען, יא, אלס א גזירה, האבן זיי מער מרחיב געווען די דין, יא? איז למעשה, איז ממילא, איז היינט און שפעטער געהאט די סוגיא פון טרשא, האט ר' פפא, ר' פפא'ס טרשא, ר' פפא האט געזאגט ער פארדינט נישט, זאגט די גמרא ביסט גערעכט אז דו פארדינסט נישט, דיין ממון ווערט נישט נתרבה, אבער דו בייסט יענעם, יא? איז די פשט איז, דא לכאורה די נידון, מען רעדט דארט רעדט מען פון ריבית דרבנן, און איך וויל טענה'ן, ר' פפא האלט אז ריבית דרבנן האט מען גע'אסר'ט, פארוואס האט מען גע'אסר'ט ריבית דרבנן? ווייל די צווייטע טעארי. אויב די צווייטע טעארי זאגט ער, איז איך איך האב גארנישט מיט, איך האב גארנישט מיט די, ס'איז נישט קיין גזירה אטו עכטע ריבית, ס'איז נישט קיין מחזק'ע ריבית, ס'איז פשוט ווייל חזל האבן געהאלטן אז די געלט ס'מאכט, זאגט ער, איך מאך געלט אויף דעם, מיין געלט, מיר איז בעסער, איך האב גארנישט דערפון, יא. אבער אויף דעם זאגט די גמרא צוריק, ניין, וואס טוט זיך מיט יענעם? וואס טוט זיך מיט יענעם? ר' פפא האט נישט געוואוסט וואס טוט זיך מיט יענעם, ר' פפא האט יא געוואוסט, אבער דער ר' פפא זאגט אז די גאנצע איסור ריבית דרבנן האט גארנישט צו טון מיט די נשך, די נשך איז נאר בהלוואה, יא, דאס איז נאר, דאס איז שוין א נייע רעיון, א נייע געדאנק, איז אויף דעם, איז אויף דעם, אויף דעם, די גמרא אבער האלט נישט אזוי, די גמרא האלט ווי די צווייטע צד, אז ניין, אז חזל האבן גע'אסר'ט, די חזל האבן גע'אסר'ט נישט נאר. א דריטע אפשר, שוין אפשר א. בקיצור, ס'איז אלץ הרחבות אין די סברות, מ'דארף וויסן ווי ווייט מען נעמט די סברות, אבער כסדר, אבער די נקודת הדברים איז אז, אדער ווי מ'שמועסט יעצט, אז אפילו די ראשונים איז דא ביידע געדאנקען, ס'איז דא סיי דאס און סיי דאס, יא, ממילא זאגט ער, ביסט גערעכט אז געסאלווט די חלק, אבער סאלווסט נישט די חלק פון די נשך, יא, אדער אדער על כל פנים מדרבנן איז אסור ווייל ס'איז מחזי אזוי ווי נשך, ממילא דארף זיין א פראבלעם, דאס זעט מען כסדר א גאנצן צייט, איך זאג אסאך מאל. אסאך מאל זעט מען מחלוקת אין אחרונים אדער ראשונים, און מחלוקת אין די גמרא, תנאים, אמוראים, בית הלל, אזוי ווייטער, מ'זעט ווען מ'גייט, ס'בוילס דאון אסאך מאל. די בעצם צוויי איידיעס, נישט חל נאר במשך הדורות וואס מ'ווערט שוין משועבד צו די פריערדיגע ווערטער, איז היינט די נפקא מינה להלכה איז אביסל אנדערש, אבער די רעיונות שלאגט מען זיך ווייטער די גאנצע צייט ארום, די שפראכן האט זיך טוישט די גאנצע צייט, יא, אבער אין די רעיון איז בעצם נאר איין שאלה, וויאזוי קוק איך עס אן, נאר ס'ווערט האלטן ווערן מער מער ברייטער די רעיון, ווייל עס איז משועבד צו די פסקים פון די פריערדיגע דור, אבער בעצם דאס איז די מהות פון די גאנצע שאלה דא ביי ריבית. אקעי, דא ענדיג איך. א פערספעקטיוו פאר א לאמיר דיר פרעגן א שאלה, מסתמא האסטו גערעדט וועגן דעם משיח.